Anwi i asen-d-icfan i les portables-agi? Mazal yerreḍ akka l'ancienne. Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Azul fell-ak a Samir, walaɣ lmisaj-nni d-tketbeḍ akkenni. Tiqcicin akk matérialistes. Ça veut dire, arrac ils sont pas matérialistes. La, c'est la même chose à between. Donc, azul fell-awen. Acuɣer i wen-d-sekneɣ portable-agi-nni? Sekneɣ-awen-d belli portable-agi-nni zik-nni, portable-nni qdimen am les anciens-nneɣ. Ur keččmen ara akk tilufa aṭas, ǧehden, ur ttmmaten ara arma d 100 sna, voire plus, yerna ǧehden. Wagi la batterie-is, la izmer ad yeqqim 3, 4 jours, 5 jours, ur yettmmat ara. Alors que la génération-agi, les téléphones-agi, les smartphones, uɣalen, voilà, ya Rebbi ma ad yeṭṭef 3 swayeɛ neɣ 4 swayeɛ, ma iruḥ yiwen les réseaux sociaux. Acu le sujet ass-agi? Ah, azul fell-am a Amal. Ass-agi ma yella tebɣiḍ ad d-terreḍ, puisque ass-agi-nni on est amis, tikkelt tɛedda ur zmireɣ ara ad kem-id-sriɣ parce qu'on n'était pas amis. Tura, j'ai accepté l'invitation-inem. Tura, c'est bon, on est amis, win i tebɣan ad d-yali, ad d-yali. Mais d acu, tikkelt-agi-nni, il y a des conditions, parce que ass-agi-nni, à 23h30, il est 22h30, ɣef 11:30, ilaq ad ḥebseɣ live-agi, parce que leɛca nfuk-it f ssaɛtin u nneṣ, a wladi, aḥeqq Rebbi, ara ɛyiɣ mliḥ, mliḥ. Ata tura s ddreɛ wen-d-heddreɣ. Donc, ass-agi win i yebɣan ad d-yali, ad d-yali, ad d-yefk juste lɛeqliya-s, ad iruḥ, wa d-yali yiwen nniḍen. Donc, d acu le sujet ass-agi? Le sujet ass-agi, c'est la paranoïa. Ass-agi-nni, ad ken-greɣ deg yiwet la paranoïa anida ur tetteffɣem ara. Donc, le sujet n wass-agi, arrac qqaren, wid neɣ irgazen qqaren, tiqcicin neɣ d lxalat ur yellin ara sérieux di zzwaǧ. Lxalat, d'un côté, qqarent d irgazen ur yesɛin ara le sérieux di zzwaǧ. Donc, acuɣer? Alors, steqsaɣ-d d acu d problème. Après, arrac qqaren-d, ah oui, taqcict, ad nruḥ ad tt-id-nawi, par exemple, tesɛa sin imeddukal, par exemple, d ameddakel-is, mi tesɛa yiwen nniḍen. Après, taqcict ad tt-testeqsiḍ, ad s-tiniḍ, amek akka tura, arrac-agi tura, d nutni i d problème. Ad k-tini, sɛan tlata, rebɛa. Ce qui veut dire, au fait, après que je me pose la question, hein, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Est-ce que nesɛa akk une double vie? Nesɛa yiwet la vie tis snat. Nesɛa la vie i nettɛic deg uxxam-nneɣ, nesɛa yiwet ddunit nniḍen i nettɛic anda nniḍen. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, nniɣ-awen-d ass-agi ad ken-rreɣ akk psychique akk. Ass-agi ad ken-sdebdbeɣ ciṭuḥ. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, par exemple, win i ixeddmen di tmurt, yesɛa tameddukelt-is di tmurt, mebla tura ma nehder ɣef tmurt taberranit, anida ad ihedder yid-s di la cam, neɣ ad ihedder yid-s lehdur, il se peut tesɛa yiwen nniḍen. Wigi mi qqaren la roue de secours. Ass-agi-nni, il y a tellement, ulac, il y a pas tellement de sérieux dans les couples, anida lɛibad, kul yiwen amek i yeqqar, acu nekk ad sɛuɣ la roue de secours. Taqcict ad s-tini, sɛiɣ ameddakel-agi-nni, par exemple, ameddakel-agi-inu, smeḥt-iyi kan, ass-agi-nni ad tt-id-wteɣ s ṭṭlam. Parce que anda lliɣ akkagi-nni, c'est pour ça wen-d-nniɣ ilaq ad fakkeɣ à 22h30. Donc, nniɣ-awen-d ass-agi-nni, le vrai problème, c'est que tameṭṭut ad k-tini, nekkini, ɣef ameddakel-iw, je ne suis pas sûr belli ay yaɣ, donc, d acu ara xedmeɣ? Ad sɛuɣ yiwen nniḍen au cas où, ma d agla yeǧǧa-yi winna, atan sɛiɣ wagi. Aqcic, ad s-yini, ad ruḥeɣ ad dduɣ d teqcict-agi-nni, ad iliɣ sérieux yid-s, mais au cas où texdeɛ-iyi, amek ara xedmeɣ? Donc, d acu ara texdem, d acu ara yexdem netta? Ad yesɛu yiwet dagi, ad yesɛu tayeḍ dagi, ad yesɛu tayeḍ anda nniḍen. Ha-tt-a a wladi, anda nessaweḍ ass-agi-nni. Donc, est-ce que, a wladi tura, on se pose la question, deg wasmi d-nufa les réseaux sociaux-agi-nni, deg wasmi i yella Facebook-agi-nni, on se pose la question, est-ce que win ara tamneḍ akkenni, win i d wara theddreḍ akkenni, yesɛa, amek i s-qqaren, tesɛiḍ nniya, ad s-tiniḍ, est-ce que ur yesɛi ara yiwen anda nniḍen, neɣ ur tesɛi ara yiwen anda nniḍen? Ha-tt-a a wladi, tagini ad ken-ǧǧeɣ ad tmeyyzem. Alors, ad s-nini, est-ce que c'est normal ? Bien sûr, ad d-tinim, c'est pas normal, yiwet ad tesɛu sin imeddukal. C'est pas normal, yiwen ad yesɛu snat temdukal. Mais, en telle la réalité, wi yesqenɛen s wayen yellan? Yiwen ma yesseqneɛ. Ass-agi-nni nehder tikkelt iɛeddan, anida tameṭṭut ad teqqim arma d tameṭṭut i icebḥen yerna teɣra, ad teqqim arma d l'âge de 45 ans, 50 ans, ad d-taf iman-is ur tejbiǧ ara. Acuɣer? Ad d-nini, peut-être d zzher, peut-être d lmektub, peut-être d iḥeckulen, neɣ peut-être d lextyar. Puisque as-tini nekkini ɣriɣ yerna cebḥeɣ, aṭas i tt-id-ittawḍen, donc as-tini, ass-agi nekki ur qebbleɣ ara amenzu, je suis sûr belli win ara d-iruḥen ad afeɣ xir. Je suis sûr ad afeɣ xir. Je suis sûr ad afeɣ xir. Umbeɛd, tetteddu fell-as lhedra, axaṭer zik-nni, mec ara nruḥ, par exemple, imawlan ad xeṭben, ttruḥun ar lǧiran. Ur ttruḥun ara uxxam-nni direct, ad ruḥen ar lǧiran, ad d-steqsin, d acu ara tinim deg la famille-inna, d acu ara tinim deg la famille-inna. Donc, taqcict-nni i yettxetiren akkenni, beɛd ma ruḥen ar lǧiran, ah, tinna xaṭer, ah, d yiwen i tt-id-iwwḍen, ah, aṭas i tt-id-iwwḍen, tettgami-ten. Lɣaci ttuɣalen ar deffir. Nettat daɣenni, ad tafeḍ tesɛa, par exemple, deg lxedma, yiwen yewweḍ-itt-id, ad s-tini nekk awa xaṭi, nekk ur t-bɣiɣ ara. Umbeɛd ad d-iḥḍer yiwen nniḍen, awa xaṭi, yezmer lḥal ad afeɣ xir. Daɣen deg lxedma-nni daɣen tetteddu daɣen lhedra fell-as, kul yiwen d acu i s-yeqqar. Donc, ass-agi-nni a wladi, newweḍ-d deg yiwen n lweqt ur neẓri ara i menhu i wara nexdem confiance, ur neẓri ara même pas ma nexdem confiance deg iman-nneɣ. Est-ce que, amek i s-qqaren, est-ce que tura un jeune, est-ce que yesɛa le droit ad yesɛu snat temdukal, tlata? Est-ce que, par exemple, ad s-yini, tagini ma d agla ur yi-d-tefki ara ayen bɣiɣ, nekk ad ruḥeɣ anda nniḍen? Elle a compris le vice de la vie. Oui, mais malheureusement, Samir, c'est que c'est tout le monde qui fait ça tura. C'est tout le monde. Mačči ḥaca tiqcicin, neɣ mačči ḥaca arrac. Arrac xeddmen-tt d'un côté, tiqcicin xeddment d'un côté. Sauf que aqcic-nni i yesɛan akken tamdukelt, i yesɛa snat temdukal, ad s-yini, awah, jamais yi-tfiq. Sauf tamdukelt-nni i yesɛa akkenni, tesɛa daɣen amdukkel, ad s-tini, awah, jamais yi-tfiq. Ass-agi-nni, nekcem deg yiwen système, deg yiwen d-nniɣ, anida yiwen ma yesseqneɛ s wayen yesɛa. Oui, la confiance n'est plus envisageable, sɛiḍ lḥeqq. Oui, malheureusement, malheureusement, sɛiɣ lḥeqq, parce que c'est un constat, mačči d lḥaǧa i d-snulfaɣ neɣ quelque chose comme ça. Manque de confiance et manque de communication. Tout à fait, a Zuhra. Au fait, la communication, je crois pas, parce que la communication tella, puisque heddren, juste c'est le manque de confiance. Tfehmeḍ-iyi-d, c'est le manque de confiance. Et donc, ass-agi-nni, sɛiɣ des cas, bon, ad neqqim toujours dans le côté positif des choses. Ass-agi, les sujets-agi ttawiɣ akka merra, ttawiɣ-ten-id dans le cadre anida ad nerr la confiance gar les immigrés, wid i yettɛicen la diaspora neɣ wid yettɛicen di l'étranger, akken ad d-uɣalen ad zewǧen di tmurt. Ass-agi-nni ad neṭleb, est-ce que ad neṭleb i teqcicin ad ilint sérieux, est-ce que ad neṭleb i warrac ad ilin sérieux, est-ce que ad neṭleb i yimawlan ad d-gren iman-nsen deg les affaires-agi n warrac, est-ce que ur d-ggaren ara, parce que aql-aɣ en 2022, taqcict tesɛa la liberté-ines, aqcic yesɛa la liberté-ines. Yenna-k Samir tikkelt iɛeddan, ma nruḥ ad nebru, yenna-k imawlan ur d-ggaren ara iman-nsen. Donc, est-ce que ad neqqim deg tina n zik, imawlan ad d-gren iman-nsen, est-ce que ur d-nettɣimi ara deg tina n zik, bac imawlan ur d-ggaren ara iman-nsen? C'est un vrai problème de société. Sɛiɣ yiwen, ttagadeɣ Rebbi, kerheɣ lexdeɛ. Ah, tesɛiḍ yiwen, tettagadeḍ Rebbi, tugadeḍ lexdeɛ. Inchallah, ur kem-ixeddeɛ ara, Amal. Donc, a Zuhra, c'est la compréhension, car l'erreur d'adolescent, c'est normal. Ah, Samir, Samir, c'est pas seulement l'erreur des adolescents. Ass-agi, même wid izewǧen, ad tafeḍ yettruḥ di Facebook, ad tafeḍ yesɛa tamdukelt nniḍen anda nniḍen. Tameṭṭut-is ad tili tceqqel, par exemple, neɣ txeddem la vaisselle, neɣ tettṛebbi arrac, netta ad iqqim deg texxamt, par exemple, ad yeččaččay d snat teqcicin nniḍen. Izmer lḥal argaz-nni ad tafeḍ, nekk nniɣ-awen-d ass-agi-nni, ad wen-d-greɣ yiwen n psychique deg uqerray-nwen, ça veut dire, imi ara truḥem ad tegnem, ad tuɣalem ad tcakatem kullec akk, ad tcakem même aweṭṭuf ara d-iɛeddin zdat tewwurt, ad s-tinim aweṭṭuf-agi ur d-iruḥ ara pour rien. Donc, nenna-d, même argaz, par exemple, ad iruḥ ad ixdem la vaisselle, tameṭṭut-is, par exemple, deg la chambre, ad tčačči daɣen anda nniḍen. Peut-être c'est faux, hein, mais juste d awal kan. Donc, tura, ad nuɣal ar yiwet nniḍen, ad nuɣal ar l'éducation. Et donc, est-ce que ayen i wen-d-nniɣ akka tura, est-ce que ça fait partie de l'éducation Neɣ ça ne fait pas partie de l'éducation. Anida aqcic ad yesɛu tamdukalt, ad yesɛu snat temdukkal, par exemple, anida tameṭṭut neɣ taqcict ad tesɛu yiwen umdukkel ad thedder yid-s, ad tesɛu yiwen nniḍen ad thedder yid-s, et ainsi de suite. Est-ce que c'est de l'éducation ? Est-ce que ça devient culturel ? Culturel, ça veut dire c'est propre à un pays. Nekkni ass-agi-nni, manque de communication entre les couples, effectivement. Donc ass-agi-nni, a wladi, neggra-d di yiwet la société, yiwen ma yefhem wayeḍ, yiwen ma yeẓra d acu i ixeddem wayeḍ, yiwen ma yeẓra absolument rien. Nteddu, ur neẓra ara même pas anda nteddu. Oui, maɛlic, c'est la confiance, nekki massive, ma femme, nefka lɛahd, c'est bon, nous sommes reliés et unis. Tanemmirt-ik a Samir. Ad k-ǧǧeɣ deg nneyya-k. Sɛiɣ le doute, bien sûr. Win ur yesɛin ara le doute, ça veut dire, au fait, la jalousie. Ad nehder ass-agi ɣef la jalousie daɣen. Ad kem-id-ssaliɣ, raju. Raju, ad kem-id-ssaliɣ, ad kem-id-ssaliɣ. Yenna-yam, cette personne ne peut pas participer en raison des problèmes techniques. Ẓriɣ acu les problèmes techniques, Amal. Raju, ad xedmeɣ une capture d'écran, juste bac ad tɛelmeḍ tagi ur kem-ɣulleɣ ara. Voilà, c'est bon. Donc, xedmeɣ-am-d une capture d'écran, anida ur zmireɣ ara ad kem-id-ssaliɣ, malheureusement. Malheureusement, malheureusement, ur zmireɣ ara ad kem-id-ssaliɣ, Amal. De toute façon, ticki ad m-d-ceyyɛeɣ la capture d'écran, anida yenna-d, il y a un problème, il y a un problème technique. Voilà. Donc, ad nsali gma-tneɣ Mhenna. Ad nẓer d acu ara ɣ-d-yini, justement, f lxedɛa-agi-nni. Oui, maɛlic, maɛlic, ulac fell-as. Donc, nenna-d la jalousie. Donc, argaz ma yettasem f tmeṭṭut-is, c'est une preuve d'amour. Tameṭṭut ma tettasem f urgaz-is, c'est une preuve d'amour. Sauf que parfois, tismin-nni tettawi-d lmeḍerra tameqqrant. Donc, tettawi-d au point anida lɛebd ad iruḥ ad yebru, parce que juste yecukket, neɣ ad iruḥ ad tt-yewwet parce que yecukket, parce que nnan-as-d, neɣ nettat daɣen tezmer ad truḥ ad tebru parce que tcukket neɣ nnan-as-d. Et donc la jalousie-agi daɣen tuɛer mliḥ mliḥ. Azul fell-ak a Mhenna. Azul a gma Ṭariq. Ilaq ad tsemḥeḍ ciṭuḥ, atan urɛad ur d-uliɣ ara, ur d-uliɣ ara s la caméra waqila, ya. Ur k-d-selleɣ ara. Ur k-d-nsell ara. Ur d-tselleḍ ara kina. Tzemreḍ ad nɛawed. Ad tɛawdeḍ ad yi-d-taliḍ. Amek? Ad tɛawdeḍ ad yi-d-taliḍ, neɣ ma ulac? Ad tkupi ara. Uɣal-d. Ulac, ur d-affici ara la caméra-agi-inu, ur d-affici ara. Ḥader ad txedmeḍ. Rǧu ad d-rseɣ atriku-inu, mi k-d-wala ara ar dagi-nni. Uɣal-d kan ihi, uɣal-d kan. Uɣal ar ners lǧulud, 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 lǧulud. Donc, a gma-tneɣ Mhenna, semmeḥ-iyi kan ur k-d-selleɣ ara, ɛiwed-d l'invitation, terriḍ-d, tefkiḍ-aɣ-d lɛeqliya-k. Tismin waḥi, ccak ittaggan, iṭag. Leɛnaya-nwen, kefti-tt s tefransist, leɛnaya-nwen, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, iḥeqq Rebbi a wladi, ar ttblukiyeɣ, ittagin, mačči ittagan, ittaɣen, ittaɣen, tismin waḥi, ccek ittaɣen, ittaɣen la relation. Lektabeɣ s tefransist, a wladi, tebɣam ad tjewǧem, ma tebɣam ad tjewǧem ar Fransa, lektabeɣ s tefransist. Voilà, donc, nenna-d tismin-agi-nni, est-ce que d lɛali-tent, est-ce que diri-tent? Tismin ciṭuḥ d lɛali-tent, tismin s waṭas diri-tent. Ad nuɣal ɣer un autre domaine umi qqaren le stress, le stress dans le couple. Ama le couple n wid ijewǧen, ama le couple n wid ur nejwiǧ ara. Donc le couple n wid ijewǧen, anida yiwen ad yettcakka f wayeḍ, alors que wayeḍ ur s-d-ittḥessis ara, yiwen iqqur uqerruy-is, yiwen ikkat amek ara d-yawi, amek ara yesɛu le pouvoir akter n wayeḍ. Donc neḥṣel deg yiwen n lweqt anida le stress-agi daxel les couples illa tout le temps, tout le temps, mebla, au fait, ur yesɛi ara une limite. Donc, ad nuɣal daɣen ar les jeunes, par exemple, daɣen i yellan célibataires, anida nekkini, j'ai reçu pas mal de messages, anida lɛibad, voilà, c'est des célibataires, qqaren-iyi-d, voilà, sɛiɣ ameddakel, par exemple, kan flan, neɣ kan flan, anida ur yi-d-yettrépondi ara, imi ara s-ɣɣareɣ, ur yi-d-ihedder ara. A Mhenna, azul fell-ak. Ah, xir a gma Ṭariq, amek tettiliḍ? Kif kif, kif kif, kkes les écouteurs-nni. Kkes les écouteurs i selleɣ. Kkes les écouteurs i selleɣ. Ihi, efk-d ihi lɛeqliya-k. Ṣafi, tejjini-k tilifizyu-agi, ad tesneqseḍ. Ẓriɣ-k d acu, ur d-selleɣ ara. Acu k-ixuṣṣen akkagi tura, tesleḍ-iyi-d? Hḍer-d a Mhenna, hḍer-d, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Amek tettiliḍ? Ça va, acu ixuṣṣen, d acu sujet n wass-agi? Amek? Acu-t sujet n wass-agi-nni? Ur iɣer ara le sujet. Atan ketbeɣ-ak-t-id. Aya, maɛlic, maɛlic, ur ɣriɣ ara, ɛeddi direct, ɛeddi direct. Le sujet, nenna-d l'éducation, nenna-d daɣen-nni, amek i s-qqaren, aqcic yesɛa snat temdukal, taqcict tesɛa sin imdukal. Allô? Di tlata akken i neddukul. Efk-aɣ-d lɛeql-ik a Mhenna, leɛnaya-k. Ah, c'est une manipulation i yellan di lecɣal-agi, ay atmaten. On se dépasse, c'est une manipulation, ça fait partie de la manipulation. Manipuler-aneɣ s l'islam, s les problèmes familiaux, s les comités de vie. C'est incroyable, a wladi, c'est incroyable. Ad tesriḍ yiwen, ad s-tiniḍ le sujet, ad s-tefkeḍ le sujet, ad s-tiniḍ le sujet, ass-agi-nni, yiwen aqcic yesɛa timdukal, ay d-yekcem akka i k-id-yerra l'islam. Ya Rebbi, inɣa-yaɣ, inɣa-yaɣ l'islam. Ya Mhenna, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, respectit le sujet, respectit le sujet. C'est incroyable. Acu i d-igren, yeɛni, a Rebbi, l'islam, tura le sujet n wass-agi, d acu i t-id-igren? Ah, mais c'est incroyable. C'est incroyable. Ya wladi, ḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ d acu ara wen-d-iniɣ, a wladi. Ah, d'accord, ok. Donc, alors, nenna-d le vrai problème di la société-nneɣ, c'est un vrai problème parce que ass-agi-nni, tameṭṭut neɣ taqcict, ad k-tini, sɛiɣ ameddakel-iw, donc ikcem-d, voilà, il n'est pas sérieux, ad s-ɣreɣ ur yi-d-yettrépondi ara, ad s-waliɣ en ligne alors que ur yi-d-yettrépondi ara, ça veut dire ihedder-d yiwet nniḍen, comment que ça se fait? Donc ikcem-aɣ ccek di kullec. Qqaren-ak, quelque part, d ayen i ixeddem yiwen i d ak-ččakan. Neɣ d ayen i yesla yiwen i d ak-ččakan. Azul fell-ak, a Sidi Ɛli, leɛnaya-k, leɛnaya-k, keččini xaṭi, kečč tu es respectueux, mais qqim deg le sujet. Neɣ kkes aɣbel a Ṭariq, azul fell-awen. Allô? Azul fell-awen, a Ṭariq, ça va? A Sidi Ɛli, commencer kan lehdur, kkes-iyi ad d-awiɣ, ayen, kkes-iyi ad d-awiɣ les écouteurs-nni-inu. D'accord. Bon, sujet-agi, nniɣ-d ɣef l'éducation, enfin, il y a plusieurs sujets i d-tefkiḍ a Ṭariq ass-agi, hein. Mačči yiwen, mačči sin, mačči tlata. Rǧu kan ad d-uɣaleɣ a Ṭariq, parce que, voilà, ma ad d-iliḍ kecment-d les idées. Azul akk fell-awen, wigi d-yettwalin. Rǧu kan ad d-uɣaleɣ a Ṭariq. Azul fell-ak a Sidi Ɛli. Azul fell-awen a Ṭariq, akken ma tellam. Ça va, ur k-yuɣ wara? Allah fell-awen yesɛa lxir, labas. Nniɣ-as ad tesriḍ yiwen, le sujet, tekka le sujet, ad k-iffeɣ deg le sujet. Ah, voilà. Aqcic-agi meskin, iḥma meskin. Iḥma, ssneɣ Mhenna, d aqcic lɛali mliḥ, mliḥ akk ya. D acu, leɛnaya-nwen. Et pourtant hedreɣ dès le début, nniɣ-asen leɛnaya-nwen ur ɣ-tteffɣet ara i le sujet. Iḍelli neffeɣ, iḍelli nfuk live f ssaɛtin u nus n ṣṣbeḥ parce que neffeɣ i le sujet. Tfehmeḍ-iyi-d? Mliḥ, mliḥ. Iḍelli teffɣem mliḥ i le sujet aussi, ouais. Et justement, c'est ça le problème, c'est que ur nezmir ara, xaṭer tagi daɣen, tura ad k-d-iniɣ live deg wass-agi-nni daɣen-nni, yella wannect-agi, yella l'éducation, l'éducation, ce qui veut dire, chacun, c'est quoi un débat? d'abord, c'est quoi, amek i s-qqaren, l'éducation? L'éducation tedda deg le débat, le débat yella deg l'éducation. Un débat, ça veut pas dire nekkini sɛiɣ lḥeqq, j'impose mes idées. Un débat, kul yiwen ad d-yefk lɛeqliya-s. Mbeɛd, ma yella tqenɛeḍ, tqenɛeḍ, neɣ ma ulac, tu dois respecter l'opinion n wiḍen. Nekkni xaṭi, nekkni ad nekcem dans n'importe quel live, ad d-nehḍer ayen nebɣa, alors qu'on respecte même pas le sujet. Donc le sujet ass-agi-nni, c'est un sujet i fi d-nhedder, nhedder-d f zzwaǧ. Nniɣ-awen-d, à partir la semaine dernière, les sujets merra i xeddmeɣ, c'est ad nerr zzwaǧ gar les immigrés akked ṣṣḥab n tmurt. D wagini i d le but principal. Ass-agi, les sujets i d-nettawi akkit à gauche et à droite, ils ont tous un rapport akked zzwaǧ unat. Alors, la politique, l'islam, wihin, et cetera, ça n'a rien à voir akk. Ur ɣ-d-igir kra. Ass-agi, ma nruḥ ad nezweǧ, nṭelb i bab n uxxam, ad ɣ-d-ifk tameṭṭut, aql-aɣ nruḥ, et ça s'arrête là. Akka, a Sidi Ɛli? Ma d awal ɛla Ṭariq, d awal ɛli. Ahat. Icudd kullec, ça veut dire, ma d-tiniḍ, zzwaǧ-agi, nwaḍ la dernière fois d'ailleurs, l'avant-dernier live waqila. Dɣa nehḍer-d akk, nehḍer-d grosso modo ciṭuḥ. Icudd mliḥ l'éducation, ça veut dire, ttrebga imawlan ar dderya-nsen, ça veut dire, mi ara s-txedmeḍ la base i warraw-ik, mi ara sen-txedmeḍ la base dans un sens, theggiḍ-ten-id, xaṭer tura ma yili tayemmat neɣ baba-t, ma d-tiniḍ, ilaq, ça veut dire, ad d-iheggi mmi-s-nni neɣ yelli-s-nni, ad tt-id-iheggi. À tous les sens. Awḍ amek, xas mačči, ça veut dire, même si une famille modeste, neɣ ma d lɛibad yesɛan iṣurdiyen, ma d lɛibad ur nesɛi ara iṣurdiyen, mmi-k toujours ad tḥadreḍ am ufrux. Ccɣel, ma ad d-trebbiḍ, ur ẓriɣ ara amek. S-tefkiḍ, xas ur s-tefkiḍ ara llebsa s waṭas, neɣ s cci, s winat, mais s-tefkiḍ, axaṭer s ttrebga-nni ad k-iḥemmel, ma s-tefkiḍ une belle base, ad k-iḥemmel même. Après, toujours, il se repère. Il se repère. Xaṭer tura, yella yiwen ad iḥqer baba-s neɣ ad iḥqer yemma-s, imi ur sɛin ara iṣurdiyen, ad s-yini, "Wallah, amek ɛmumi akk sɛan iṣurdiyen, nekkini, keččini a baba ur d-tefkiḍ ara, ur d-tuɣeḍ ara, amek ɛmumi sɛan tikuryas." Mais amar ad s-izwir baba-s, ad s-izwir. Ad s-izwir akk les idées, ad s-izwir, s-yessefhem comme quoi, ça veut dire, mačči d sɛaya, mačči d takeṛṛust i ixeddmen le bonheur, tettɛawan tkeṛṛust, mais ad nuɣal ad d-naɣ, xas ur nesɛi ara tura tagi, mais azekka ad d-naɣ. C'est juste un exemple, hein. Après, ça veut dire toujours, ilaq ad yili le respect gar, par exemple, ad nehḍer, par exemple, le garçon, le garçon toujours ad yettqadar baba, ad yettqadar, ad yili leqder n wagar-asen mliḥ, mliḥ. Donc, il sera attaché ɣer baba-s mliḥ, mliḥ. Donc, même la décision, ama ara yeṭṭef, même la bêtise ara yexdem, il se repère. Toujours ad iḥad ixdem la bêtise baba, mmi-s-nni, ah, sin yella baba, ugad Rebbi, Rebbi yefka-yi-d akk annect-agi n ttrebga, yettqadar-iyi, iḥemmel-iyi baba, ad slen fell-i lɣaci, ukreɣ neɣ xedɛeɣ. Ad ḥecmeɣ axxam, ad ḥecmeɣ imawlan-iw. Ad ḥecmeɣ axxam, voilà, ad ḥecmeɣ axxam. Tafamilt-iw ad tcemteɣ. Xaṭer, après, ça veut dire ad iẓer l'ampleur. Xaṭer, ma iwali, par exemple, le garçon, ad yettwali baba-s, même baba-s ad t-iwali yetturebba, ça veut dire dans le sens, ixeddem, ça veut dire, d lɛebd yettqadaren lɣaci. Yettqadaren-t, donc ad yettagad. Mais par contre, baba-s ad ixdem les bêtises, baba-s ad yili ur yesɛi ara le comportement lɛali envers l'extérieur, non, envers la famille yelhan. Sinon, ad akreɣ, acu, ur ttakren akk medden, neɣ ad xedɛeɣ taqcict, ttxedɛen akk medden, t'as compris? Mais taqcict diɣ kif kif. Taqcict diɣ kif kif, ad s-tini, aql-i wwḍeɣ-d ar zzwaǧ, aql-i, par exemple, ssneɣ yiwen uqcic, ad s-iniɣ i yemma. Yuma aḥkum ur s-nniɣ ara i yemma. D yemma ara yi-iweṣṣin. D yemma ara yi-d-yinin d acu yelhan. Neɣ d baba, ad s-iniɣ mami baba. Acu tenniḍ i flan? Acu tenniḍ di la famille-ina? S nniya, xaṭer tura zzwaǧ-agi surtout. Ma ur tefkiḍ ara nniya-inek, ur trebbeḥ ayen i k-yehwan, mačči ḥala zzwaǧ. Ma d tteffaḥ ara d-taɣeḍ di ssuq, ur tesɛiḍ ara nniya ɣur-s ur t-id-ttaɣ ara. Ad tafeḍ sufella yecbeḥ yerqem, sufella yecbeḥ yerqem, ma sdaxel tewwet-it twekka, akken qqaren. Donc, tettkemmil nniya-agi, nekkni akka i ɣ-sḥefḍen imezwura. Ma ur tesɛiḍ ara nniya, lḥaǧa c'est pas la peine, nniya-k nniya telha. Après, taqcict-nni, ad nuɣal ar teqcict-nni, akka, ad teṣfu nniya-ines. L'objectif-ines ad twali, ad texdem axxam, argaz lɛali, bien sûr, ad d-tṛebbi dderya, ad texdem axxam. Mačči d Fransa, ayen lviza, la Tour Eiffel, ayen Champs-Élysées, ça veut dire dans le sens, ça veut dire, ad nuɣal ar ciṭuḥ ar TikTok-nni, ça veut dire, ciṭuḥ kan, ur d-kecmeɣ, ur tteffɣeɣ ara mliḥ i sujet dans le sens, imi s-nniɣ acu-t-nni uqcic-nni Ḥamid, nniɣ-as, surtout par rapport à les, fkant tiyita les adolescents. Ça veut dire, tiḥdayin timecṭaḥ akk msakit, ulac am tefruxt kan meskint. Ad tettwali s tini, awa, a ziɣ Fransa-agi, a ziɣ d wagi d Fransa, xeddem ki gerrzen tidak. Voilà, mec, ccɣel, ils vont griller les étapes dans leur vie. Ad sautent direct, ça veut dire, au lieu msakit ad txemmem akkagi, étape par étape, xaṭer ad walint direct, ça veut dire, ar ccbaḥa-nni sufella. Voilà. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet ḥaǧa kan, parce que tura, arrac-agi, par exemple, i yesɛan akkagi, snat temdukal, tlata temdukal. Bon, heddreɣ-d f wid yettkellixen, parce que llan les jeunes i yellan vraiment très, très sérieux, et je leur tire chapeau, ki qqaren akkenni. Mais widak-nni, par exemple, ad tafeḍ sɛan yessetma-tsen, tafeḍ ad yettɛassa weltma-s, belli ur tesɛi ara amdukkel, netta tafeḍ yesɛa snat, tlata. Est-ce que ça fait partie aussi de l'éducation? Amek ara qebleɣ ad sɛuɣ tlata temdukal, ɣur weltma ur ilaq ara ad tesɛu amdukkel? Ça, c'est un problème daɣen-nni. Acu zeɛma? Kemmel awal-ik a Ṭariq, gezmeɣ awal-ik. Xaṭi, xaṭi, vas-y, vas-y. Tfukkeḍ. Ad développer ciṭuḥ, ouais. Ça veut dire dans le sens, zeɛma nekkni surtout beaucoup, zeɛma ma d nekkni s Leqbayel. Nettagi akk ad tesɛu weltma-tneɣ, igan nekkni, ça veut dire, c'est une erreur. C'est une erreur, ça veut dire, c'est comme si, ilaq weltma-k ur tesɛi ara ameddakel. Amek ara tissin argaz weltma-k? Wa, zewwer-as-t. Mačči, zewwer-as-t d amezwar. Akken i kan tuɣal tekcem ar lycée, mačči d, as-iniɣ mačči d aḥemmal ur tḥemmleḍ ara, ḥemmel. Meɛna ḥrec. Ḥader ad kem-ikellex. Ur d-qqar ara ur ḥemmel ara, d lɛebd ad tḥemmleḍ, ad kem-iḥemmel walbeɛḍ, ad temyeḥmalem. Mais ḥader ad kem-ikellex. I lefham, mačči i lefham. Tzewreḍ. Donc après, tkecmeḍ déjà la base. Wagi, xaṭer, dinni d-yettkumaṣi, comme dire, une adolescente, lycéenne, tekcem à l'université, par exemple. Voilà, il y a quoi, une petite relation, tu vois, même, même. Mais smeḥ kan, gezmeɣ, a Sidi Ɛli, gezmeɣ, tenniḍ-d yiwen wawal akka vraiment très, très important, thedreḍ l'université. C'est vrai, la plupart, teqcicin zik, zik akk ya, mi ara d-nehder dans les années 80, 90 et tout ça, meḥsub imawlan ur ttaǧǧan ara yessi-tsen ad ɣrent deg le primaire, le CEM, umbeɛd ttruḥunt armi par lycée. Après, dans les années 90 d asawen, ttaǧǧan-tent ttruḥunt ar lycée, à partir les années 2000, et cetera, ttaǧǧan-tent ttruḥunt carrément ar les universités. Asmi leḥqent ar l'université, timenza, uɣalent axxam, umbeɛd, ur ttesmir lxedma ur xeddment ara, tuɣ tteffɣent ara deg uxxam. La génération-nni d'après, imi ara ruḥent ar les universités, ttesma, ccɣel ma kan i k-d-iniɣ, ttprofitint ciṭuḥ di la liberté, ad s-tini nekkini ma d agella tura uɣaleɣ axxam am weltma tameqqrant, par exemple, anida teɣra armi tfuk, tewweḍ-d axxam, tewweṣ à l'âge de 40 ans, 45 ans, ur tezwiǧ ara, alors meqqar-ik nekk ad ssiɣ ad d-afeɣ argaz dagini di l'université, sans pour autant ad nruḥ dans l'extrême. Juste ad nehder toujours soft, soft, ça veut dire ḥalal. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, taqcict-nni, ad s-tini, akken ur ttbaṣiyeɣ ara nekk deg uxxam, parce que, wallah, zgelli, je me suis posé la question, qqareɣ-as, nekkni netteffeɣ. Nekkni s yergazen netteffeɣ. I lxalat, leɛnaya Rebbi, d acu i xeddment deg uxxam ass kamel? Ad d-tekker, c'est la routine. Tesker ṣṣbeḥ, tessew lqahwa, après texdem la vaisselle, umbeɛd ad texdem lmakla, umbeɛd ad texdem la vaisselle, umbeɛd ad texdem imensi, umbeɛd ad texdem la vaisselle, et ainsi de suite. Ɛam 12, arma d asmi ara tezweǧ, ad truḥ axxam n urgaz-is, par exemple, ad tuɣal daɣen c'est rebelote. Ma tesɛa ciṭuḥ n zzher, ad s-yini urgaz-is, ruḥ ad txedmeḍ neɣ ad xedmen lwaḥid, ma d agla ur tesɛi ara zzher, ad tuɣal toujours ar tinna daɣen-nni i tɛac deg uxxam-is. Ẓer, ak d-iniɣ, nekk ak d-iniɣ ḥeqq Rebbi, yuɛer-iyi bac ad, Zid Ṭariq a gma. Ad k-d-iniɣ, iɛedda lbaṭel ɣef teḥdayin. Iɛedda mliḥ. Iɛedda lbaṭel, tidet. Ad nehder kan tidet. Mais après, ça veut dire, nekkni, ça veut dire, tu Walbeɛḍ ur yezmir ara, ça veut dire, parce que ma, ẓriḍ, même l'Europe, même, ça veut dire, ur sen-id-iruḥ ara kan akka la liberté-agi, ur d-iruḥ ara d'un seul coup, hein. Iḍelli kan i commencé lvuṭ tlawin dagi, c'est les années, je pense, les années 40, là, les années 50, i commencé ttvuṭi. Non, même pas, waqila les années 60. 1940. Anɛam, a Uma? Azul fell-awen dinna. U 1944 exactement. Voilà, exactement. Donc, tameṭṭut, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ça veut dire, même nekkni ṣṣḥab n zik-nneɣ. Ça veut dire, talɣac akk la plupart des temps, la plupart des gens i yexxamen, seḥjaben, twalaḍ lḥers, ɣur-k yessi-k, wihin, akk ad d-tḍil i ṭṭaq, ini-as tameṭṭut i d-iḍallen i ṭṭaq, ẓer akk amek akk. Après, ça veut dire, les traditions, les coutumes, commencé-d akken i ṣṣḥab n zik, akk maḍi. Après, tuɣal tettlibéri ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ça veut dire, ur yezmir ad iruḥ, ur yezmir ad beddlen les disques d'un seul coup. Tagi d tamezwarut. Toujours, ma d lefhama, ma d lɛibad, lefhama tettimɣur, tettihriw, tettuzur, horizontal, vertical. Après, lɣaci ttwalin tiḥdayin n zik ur sent-ttafen ad ɣrent, c'est une grande faute. Leqraya, surtout leqraya. Dagi ad k-d-iniɣ, yernu ma tecfiḍ, zeɛma ad d-tiniḍ les années 70, soit ṭṭerḍqen la démographie, ayennat lɣaci urwen akk s waṭas, ayennat tawacult teǧhed, uɣalen lɣaci ur zmiren ara ciṭuḥ. Ufa-tt-id ssebba ciṭuḥ, err-d akka tiḥdayin s axxam. Twalaḍ yesɛa 10 neɣ ayennat en tout, akk imawlan-nneɣ akk akkagi. Après, meqqar ad yessenqes ciṭuḥ ameṣruf i teḥdayin, kecment-id akk, usent-id-yettaɣ akarṭabl, tikarniyin, tagi tamezwarut. Tis snat, xaṭi, tissin wihin, ayennat, err-itt-id akka s axxam. Non, c'est une grande erreur. Après, tiḥdayin msakit, c'est des victimes. Uɣalent ur fhiment, mačči d-qqareɣ ur fehment ara. Acu, ad tsel la chaîne 2, ad twali la NTV. Acu tesɛa meskint, rebɛa lexyuḍ i lmux-is. Ad s-teqqar yemma-s, kkes-d akka tamtunt-nni, err igerwajen-nni, ur tessen amek i iga urgaz. Ur teẓra melmi ad tt-ikellex, ur teẓra melmi ur tt-ikellex. Ur tessin ara même pas comment il fonctionne un homme. À part les films-agi n Maṣer, ma tecfiḍ-d akk. Ad twaliḍ akk les, après, fukken les films n Maṣer, iṣuḍ-d waḍu i Maṣer, après, wala iṣuḍ-d i la Turquie. Dɣa la Turquie ikemmel. Après, mais par contre, taqcict yeɣran demi-mal. Teẓra comment ça fonctionne, pas mal. S l'internet-agi ciṭuḥ, atan ikcem-d, ça veut dire le problème qui se pose l'internet, lɣaci acu yellan, c'est un océan des océans de l'information. C'est des milliards et des milliards de pages. Mais msakit lɣaci, ça veut dire tellement il se concentre toujours le média yesseḍsayen, le média yessexlaɛen, le média n lḥecma, takunat, ḥaǧa mkadina. Donc, tiḥdayin, msakit victimes. Après, tafeḍ tiḥdayin, acḥal tiḥdayin, 40, 50 sna, ur zwiǧent ara msakit. U ncallah ad sent-id-yefk Rebbi lḥeqq-nsent, jusqu'à maintenant, ur tettenza ara teqcict, ad tesɛu le courage. C'est pas trop tard ad texdem petit stage, c'est pas trop tard. Wagi kan la solution zemreɣ ad tt-id-suggérer. Ini-as ulac afrux umi d-yefka Rebbi lḥeqq-is. D acu ara yekker ad t-id-inadi. Xaṭer qqaren-ak, ad d-kecmeɣ ciṭuḥ ɣer lmektub diɣ aussi, qqaren-ak lmektub. Afrux yettak-as-id Sidi Rebbi lmektub-is. Meɛna yettekkar ṣṣbeḥ yettawi-t-id. Ad d-rnuɣ ciṭuḥ, rnut ciṭuḥ n wawal kunwi a Ṭariq. Kamal, acu ad d-nini? Azul fell-ak a Kamal. Azul fell-awen a Ṭariq, azul fell-awen a gma-tneɣ dinna, akk i d-yessubiyen live-agi-nni. Ma fehmeɣ asuji n wass-agi, walaɣ agad yesɛan nniya, c'est ça. Akked agad iḥercen, c'est ça. Voilà, exactement. Acu ara k-id-iniɣ, lɛebd ur nesɛi ara nniya, ad yečč akka déjà deg iman-is, ad yečč akka, ad yečč akka lḥaǧa. Lɛebd, nekk akken ttwaliɣ les choses, bien sûr. Tiḥerci telha ad tiḥriceḍ. Qqareɣ ara au point, yeɛni, ccɣel ad tiḥriceḍ, ad tprofitiḍ de tout, mais ma tḥerceḍ, tu es intelligent, telha. Ça va t'aider sur beaucoup de terrain, akken i qqaren, sur chaque lḥaǧa, ad k-tɛawen tḥerci-nni. Après, ad kemmleɣ surtout sujet ɣef gma-tneɣ mi d-yenna tilawin, i Fransa, Fransa tesɛa tamamut droit à partir de 1944. Bien sûr que ad nefk, nekkni nezmer ad nkumpari iman-nneɣ balak ɣer Fransa, parce que Fransa tkoloniza plus de 130 ans. Ilaq ad teɛreḍ même i Fransa, tilawin, armi d 1944 i sɛant le droit de vote, zik tilawin i Fransa, am tlawin-nneɣ Leqbayel. Deg uxxam, lminaj, igerdan, ils ont pas le droit ad xedmen. Tu vois, Donc, ayen i nettɛic après, bien sûr, l'Europe toujours wwin-aɣ l'avance, 30 ans, 50 ans d'avance, donc il y a certaines choses nekkni nettɛic-itent en retard. Parce que comme surtout nekkni mi d-newweḍ ɣer l'Europe, nwala les choses, qqar ziɣ nekkni en retard mliḥ, beaucoup de choses. Mais agad i yellan di tmurt après ma tturen sur internet, s-qqaren diɣ nekkni, ah, aql-aɣ diɣ en retard. Donc après, wid di tmurt msakit, ttɛicin beaucoup plus dans l'imagination. Ki d-yenna gma-tneɣ, les films turcs, les films mexicains, widak n Maṣer, après les Mexicains, après widak n Turc. Ki d-cfiɣ ki, Sandra et tout ça. Kamal, Kamal, juste une chose kan, nniɣ-awen-d 23h30, nekk ad ḥebseɣ les 23h10. Donc, alors, de préférence, ad nekcem direct dans le vif du sujet. L'histoire ad tt-neǧǧ pour une autre fois. Il n'y a pas de souci, hein, il n'y a pas de souci. Donc, le vif de sujet, voilà. Tma bɣiɣ ad tfehmeḍ belli i teḥdayin, ad tɛelmeḍ belli mačči d lɛib ma teqqimeḍ deg uxxam txedmeḍ ccɣel, bien sûr, leqraya telha, yelha ad targuḍ, ad truḥeḍ ad tqeɛdeḍ iman-ik, ad tavansiḍ, neɣ akken ad d-hedrem zger ɣef le matériel et tout ça. La majorité n Leqbayel akk kkren-d ur sɛin ara le matériel, ur sɛin ara ixxamen lɛali, ur sɛin ara tikeryas, mais il faut que ad tessarameḍ lḥaǧa-nni txuṣṣ-ik, ad tesɛuḍ le but, l'objectif, amek ara tawḍeḍ ar ɣur-s. Donc, ur tesɛiḍ ara axxam lɛali, tu vas travailler, ad tebnuḍ axxam, ur tesɛiḍ ara takeṛṛust, ad txedmeḍ, ad teqqleḍ ad d-taɣeḍ takeṛṛust, c'est comme ça, les choses, ça change. Qqaren-ak lqaɛa teddawar, am ubalu. Donc, ass-agi tekkreḍ di lḥif, azekka ad tbeddel fell-ak. Mais, mačči ad tkerwaziḍ les bras, neɣ ad tettɛiciḍ di lxayal. Il faut aller chercher le bonheur, akken i qqaren, pour moi, c'est ça. Kamal, Kamal, mi d-nenna nniya akked tḥerci, qqaren-ak Iɛraben, mci bniya terbeḥ wala tselk ɛla xir. Tfehmeḍ-iyi? Acuɣer i d-fkiɣ le sujet-agi? Fkiɣ-d le sujet parce que ass-agi-nni, yiwen ma yettamen wayeḍ. Winna, win i yellan, par exemple, yettɛicen di l'Europe, ad yebɣu ad iruḥ ar tmurt ad yezweǧ, ma yesɛa nniya ad iruḥ ad d-yawi, izmer lḥal ad d-yawi ayen yelhan, ad d-yaweḍ ar dagi ad ixdem lḥayat-is, tameṭṭut-is, dderya-is, et tout ça. Ma akken yezmer ad iruḥ s lweswas, ad d-yaweḍ ar dagi-nni, wissen ça va marcher, ça ne va pas marcher. Tella yiwet tmeṭṭut, tenna-yi-d sɛiɣ sin n dderya, tenna-d a Ṭariq, leɛnaya-k, ma yi-d-tufiḍ snat teqcicin deg tmurt, mačči akka i d-nesmeḥ-iyi. Tenna-yak, j'aimerais bien lukan ad ɣ-d-tafeḍ snat deg tmurt, mais a Ṭariq, tellement nugad, nugad, afeɣ-d snat i yellan dagi di Fransa, même ur sɛint ara lekwaɣeḍ neɣ des étudiantes, au moins ma ruḥent ur ɣ-tuqiɛ ara lmeɛna. Ce qui veut dire, ass-agi-nni di Fransa, aql-aɣ di tmurt la liberté, anida tameṭṭut tugad f arraw-is, arraw ugad dderya-nni, ugaden ad xtiren tameṭṭut ad ttwaxedɛen. Nṭel quelque part, ma uɣen taṛumit, par exemple, zewǧen, bran, sini c'est pas grave, puisque tettili deg Fransa. Ma uɣen yiwet, par exemple, tagini d taqbaylit, tettɛic deg Fransa, tesɛa lekwaɣeḍ-is, msebran, c'est pas grave, parce que tettɛic di Fransa. Ma uɣen yiwet deg Fransa, ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, tewwi lekwaɣeḍ, truḥ, ça fait un peu mal. Ma iruḥ yiwen ar tmurt, yewwi-d tameṭṭut, yewwi-tt-id ar dagi texdem lekwaɣeḍ, truḥ, ça fait encore très mal. C'est pour ça, tayemmat-agi, tenna-yak sɛiɣ sin n dderya, bɣiɣ ad sen-zewǧeɣ, a Ṭariq, af-iyi-d snat teqcicin dagi lɛali, nniɣ-as ẓriɣ ara kan ad d-afeɣ tiqcicin lɛali, qad tissineɣ, iqad hḍeṛ yid-sent, wallah ma sɛiɣ lweqt, nniɣ-as, mi ad waliɣ, ad waliɣ ɛla ḥsab n wayen i ssneɣ. Donc, ma question, est-ce que ad tili nniya, wa truḥ ar tmurt ad d-tawi, neɣ ad tili nniya, ig Ṛebbi ur tesɛi ara lekwaɣeḍ dagi, neɣ obligé ad nextir? Hata le sujet. La, ad k-id-iniɣ a Ṭariq a uma, yaxi nehḍer déjà ɣef ccɣel-agi, le premier live-inu, je pense ḥkiɣ-d deg cṭuḥ taqsiṭ-iw. Donc, acu ara s-iniɣ i wetma-tneɣ-agi? Ilaq-as le courage. Nekkini akken ttwaliɣ, surtout la chance. Mačči d titadut ɣer tlawin neɣ acu, parce que llant tlawin ass-agi ur ẓrint ara acu i bɣant. Est-ce que bɣant ad, parce que zzwaǧ, pour moi, c'est quoi? Zzwaǧ, c'est comme si tu vas construire un foyer. Tconstruiḍ axxam. Donc, axxam-nni-inek, pour avoir des enfants, ma yefka-ak-id Ṛebbi, bien sûr, ur k-d-yefka ara Ṛebbi, ur tezmireḍ ad ten-id-tessibgeḍ seg yigenni. Donc, pour travailler ensemble, pour le futur des enfants, pour le bonheur de toute la famille, pour moi, c'est ça. Mais ass-agi llan yergazen, llant tlawin, acu akken i ttwalin le mariage? Le mariage, pour eux, aql-i comme un couple yettɛici ddunit-is, ma tečča, tečča, mulac d aqeṣṣer, la majorité. Wiyaḍ balak zewǧen parce que tameṭṭut-nni tecbeḥ, yuɣ-itt parce que tezyen, wayeḍ-nni balak tameṭṭut-nni balak tuɣ argaz-nni parce que yesɛa lekwaɣeḍ, parce que yesɛa iṣurdiyen. Malheureusement, aṭas les cas akkagi, nekk i k-d-nniɣ. Teḍra-yi nekki, teḍra i leḥbab, teḍra i lɛibad, la famille, des amis. Tfehmeḍ-iyi, des fois, ccɣel mačči xaṭer s teḍra-yi kan i nekki, teḍra-yi kan i Ṭariq. Balak nekkni diri, ima ad tafeḍ des milliers de personnes, des milliers de personnes. Acu ara k-d-iniɣ? Akken awal tenniḍ-t-id ass-nni, tenniḍ-d muqel kan ar yiman-ik, kečč ma telhiḍ akken tettxemmimeḍ, ṣafi, llant tlawin yelhan am kečč. Bien sûr. Heureusement d'ailleurs. Kullec lɛibad lɛali di le monde, attan balak tella déjà une troisième guerre mondiale, ad tenger ddunit. Donc heureusement, llan les sages akken i k-yenna Sliman Ɛazem, si Ɛfu. Donc, wetma-tneɣ-agi, il vaut mieux tamusni, tamusni, balak au niveau entourage-ines, neɣ akka am keččini, tu vois, yessi-s n tfamilya qui sont sérieuses, llant dagi, sɛant lekwaɣeḍ neɣ ur sɛint ara, parce que tinna lekwaɣeḍ, amek ara k-id-sfehmeɣ, awal tenniḍ-t-id keččini, ccɣel ma truḥeḍ yiwet tesɛa lekwaɣeḍ, ur temsefham ara, temsipar, ma tessineḍ finalement mačči d asuji lekwaɣeḍ. Mais ma truḥeḍ yiwet ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, après tewwi-d kan lekwaɣeḍ-is terwel, ma balak ahat tsebba lekwaɣeḍ, mi kečč daxel n wallaɣ-ik neɣ daxel n mux-ik, ad txemmeḍ toujours. Ah, donc sûrement f lekwaɣeḍ, tewwi kan lekwaɣeḍ-is truḥ. Neɣ tili tmurt, tu vois, surtout tagi lekwaɣeḍ, c'est un obstacle. Voilà. C'est un obstacle, d lḥaǧa iweɛren mliḥ, mliḥ. Ur skiddibɣ ara. Xaṭer d lḥaǧa isehlen, llan wid rran-tt d sshala, bien sûr, le mariage pour moi, mačči ḥaǧa i iweɛren, ih. Tḥad txedmeḍ taqcict, tṛuḥeḍ ɣer la mairie, tṛuḥeḍ dagi, mi ak-xedmeḍ tameɣra, neɣ xedmeɣ tameɣra. Mais c'est pas ça. C'est l'engagement-nni entre toi et la personne-nni et devant Dieu. Parce que Sidi Ṛebbi, asmi d-ixleq Adem, mačči d yeddin i bɣiɣ ad kecmeɣ akka, ad sfehmeɣ belli un couple, ad uɣalen d ṛṛuḥ normalement yiwen. Ad uɣalen d yiwen, tameṭṭut-ik tehlek ad tt-trefdeḍ, argaz-nni yehlek, tameṭṭut-is ilaq ad terfed. Pour moi, c'est ça. Mais malheureusement, llant tlawin, ẓriɣ-tent nekki, surtout, ça me touche certaines personnes, awal tenniḍ-t-id ass-nni, il y a des femmes handicapées ugint ad t-aɣent. Donc, je connais des femmes, il y a son mari, par exemple, il a fait un accident, il a fait un AVC, tameṭṭut-is tellement il est jeune, il l'a quitté. C'est malheureux. Kamal, ayen i d-tḥekkuḍ akk akkit merra ɣef lxalat, irgazen, c'est la même chose. Ce qui veut dire, argaz, ma d agla, tameṭṭut, ma d agla texdeɛ argaz-nni tewweḍ texdem lekwaɣeḍ, llan yergazen i d-isuɣer xedmen lekwaɣeḍ rewlen. Donc, c'est la même chose. Llan a Ṭariq, llan, je l'ai même dans la famille. Je l'ai même dans la famille, c'est une fille, aṭas i tt-yebɣan i la famille, tugi-ten, truḥ tuɣ wayeḍ nniḍen d aberrani, tewwi-t-id ar dagi ar Fransa, juste yesɛa-d taqcict, yewwi-d la carte-is n 10 snin, yeǧǧa-tt. Tewwet 10 snin ur tɛawed ara zzwaǧ. En 2019, tufa-d wayeḍ nniḍen dagi, d aqbayli, yesɛa lekwaɣeḍ et tout ça, msefhamen, xaṭer akken tesɛa yelli-s, tezweǧ yid-s, tgerrez, tesɛa aqcic, d'ailleurs, i lcovid-agi. Tu vois, pour elle, c'est une erreur i texdem. Parce que lɛebd-nni, tettwali-t yecbeḥ et tout ça, par rapport à ɣur-s. Ḥsida, Ḥsida, c'est pas une erreur. Akka k-d-iniɣ, zzwaǧ d leqmer. D leqmer. Mais vraiment, d leqmer. Ẓer wina ḥukk terbeḥ. C'est exactement ça. Ad tjewǧeḍ. Soit tḥukkeḍ trebḥeḍ, soit tḥukkeḍ txesreḍ. Tfehmeḍ-iyi-d? Zik-nni, il y a une valeur sûre. Acu mi qqaren la valeur sûre, ça veut dire taqcict ma truḥeḍ ad tt-id-tawiḍ, par exemple, ad teṭṭfeḍ ar imawlan-is. Imawlan-is d lɛali-ten, dderya-is d lɛali-ten, ad tjewǧeḍ, tana qqaren-as une valeur sûre. Tura tella une démocratie, c'est possible, neɣ tikkelt iɛeddan, anida zik-nni tameṭṭut, par exemple, argaz-is ad tt-iwwet, amek i s-qqaren, baba-s ad tt-iwwet, ça s'arrête là. Tura, argaz ad iruḥ ad iwet tameṭṭut-is, ad d-ɣren ǧadarmiyen ad awin argaz-nni, imawlan ad wten yelli-tsen, ad ruḥen ad d-ɣren ǧadarmiyen, ad awin imawlan-nni, ce qui veut dire ass-agi-nni. La vraie question, bɣiɣ ad tt-id-poser i Sidi Ɛli, puisque il a un certain âge, Kamal. La question, ça se pose pas, mais j'ai envie de la poser. J'ai envie de la poser. Taqcict, par exemple, neɣ aqcic. Taqcict neɣ aqcic, peu importe, i sin yid-sen. Ara d-iruḥen ar Fransa, ad yaweḍ ar deg ad ixemmem lekwaɣeḍ ad yerwel. Est-ce que imawlan-is ɛelmen neɣ ur ɛlimen ara? Tura, ad k-d-iniɣ a Ṭariq, nekkini, ɛla ḥsab, aṭas les exemples, aṭas lɛibad i ssneɣ, personnellement, xemmen-tt akkagi. Eh ben, tzemreḍ ad d-tiniḍ le côté teqcic, le côté n uqcic, ur ɛlimen ara imawlan-is. Beaucoup plus, un certain pourcentage. Mais taqcict tesseɛlam yemma-s. Taqcict, parce que tesɛa une complicité netta d yemma-s ciṭuḥ. Donc, ma yemma-s-nni ma tefka-yas le feu vert, ad twaliḍ, normalement d tameṭṭut lɛali. Ad s-tini, ala, ala a yelli. Ma d ayen nniḍen, ur ilaq ara ad d-iniɣ ad yerr tameṭṭut, ad tt-twelleh ar wayen n diri. Ad s-tini, xdem ccɣel-im, après. Entre parenthèses, yiwet teqsiṭ, ḥemmleɣ les exemples, a Ṭariq, parce que c'est yiwen lḥaǧa véridique. Yiwen uḥbib ixḍeb-d yiwet, dagi i yettili, lɣerba. Iruḥ ixḍeb-d yiwet, a sidi, bien et tout, qeblen et tout. Yekker-d uḍeggal-ines, ini-as tura, parce que netta yefka-as-id le profil, c'est comme si yebɣa ad yuɣal ar tmurt. Il est intelligent, ciṭuḥ wagi. Ini-as, acu s-id-yenna gma-s n tmeṭṭut, texḍibt-agi-ines? Ini-as, zzwaǧ-agi n wetma, ma i dagi neɣ i dihin? Ilaq ad ɣ-d-tiniḍ tura. Direct-agi s-id-yenna. Ini-as, ilaq ad ɣ-d-tiniḍ zzwaǧ-agi tura, imi dagi neɣ i dihin? Acu s-irripundi umeddakel-agi-inu? Ini-as, la dagi, la dihin. Dɣa yeṭṭef-d lqecc-is, iruḥ-d. Wellah ar akkagi. Tfuk tura. Dinna kan ifuk-as taqsiṭ. Dinna. Ad k-d-rnuɣ juste si Dɛli vite fait, juste kan ad k-id-rnuɣ akka tagi. Parce que la question que je me suis posée, anda s-nniɣ, est-ce que imawlan ɛelmen belli aqcic-nni neɣ taqcict-nni ad d-ilḥeq ar dagini, ad awin lekwaɣeḍ ad ruḥen? La preuve, c'est que des fois, ma truḥ, ma teṭṭfeḍ tameṭṭut, ad k-yini wergaz aql-iyi dagi, ma yella kra i yellan aql-iyi dagini, asmi ara yili problème, ad k-yini a wlidi, tewwiḍ-tt, ḍebber aqerruy-ik yid-s. Awal-nni ḍebber aqerruy-ik yid-s, nekkini ça me pousse à croire belli yeɛlem. Yeɛlem. Ouais. Awal lɛali swaswa. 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 Ad d-aluɣ ɣef tagi ma ula a Ṭariq, ma semḥem-iyi. Ma tgezmeḍ ciṭuḥ, la, mačči truḥ l'idée-agi, la, akka Samir, amek i qqaren, semḥ-iyi, ha? Kamal, ulac deg-s. La, Kamal, semḥ-iyi. Ẓer ad k-d-iniɣ zzwaǧ-agi, a Ṭariq. Argaz ur ilaq ara ad iɛic weḥd-s. Surtout lɣerba. Ad tak-tewwet la tension, lbaɛid ccer, ayennat. Ça veut dire bnadem ur ilaq ara ad iɛeṭṭel iman-is. Wagi, c'est un conseil. Tis snat, ad yesɛu nniya. Tis tlata, ad ixẓer tafamilt. Tis rebɛa, am tmeṭṭut-agi i d-yennan, est-ce que ad zewǧeɣ dagi neɣ ad zewǧeɣ dihin? Llant tlawin, smeḥset-d mliḥ dagini, ttexḍabent dagi tiḥdayin ur nesɛi ara lekwaɣeḍ. Mais mačči kif kif ara s-tefk l'ampleur am tin n dagi. Toujours tin n dagi tettwaḥqer, zeɛma tin tagi n dagi d attentat, tenti, ma tewwi-d, tewwi-d, ma ulac, ma tgerrez. Sselḥa-tt akken i s-yehwa. Tagi c'est des histoires i sliɣ, ah. Tfehmeḍ amek? Ma tin n tmurt, ça veut dire c'est parce que ttṣerrfen fell-as, i tmurt ad ttṣerrfen fell-as. Ayen d wihin, mi tin n dagi, wwet kan akkagi ur tɛeddiḍ. Donc, déjà dagi ulac nniya. Xeṣren, déjà nniya dagi ulac. Ṣṣḥab n zik, on doit se repérer. Llan lɛibad, yiwen userwal yesɛa. Yezweǧ yesɛa yiwen userwal. Taqcict kif kif. Yemma waqila snat tqendyar i tesɛa. C'est un exemple. Akk tiyemmatin-nneɣ. Yernu xedment ixxamen. D nniya. Ur myeḥmalen, ur d tuɣal tusa-d leḥmala. Tura ma txedder akk, nekkini ẓriɣ lɛibad myeḥmalen. Ɛecqen tiḥdayin 15, 20 ans, uɣalen msebran. Donc leḥmala-agi nekkini, leḥmala tettas-d di la relation n chaque jour, deg ufqaɛ, d leḥmala, kkes-itt-id, err-itt, ass-agi ad msefqaɛen, d leḥmala. Ma ay d-tiniḍ mselḥan 10 ans, myeḥmalen, après ulac leḥmala din. Donc leḥmala-agi, sufella-k i d-rnu. Nekkini lɛeqliya-inu, d lefhama, ad temsefhameḍ kečč d tmeṭṭut, xir n leḥmala. Ma k-id-tefhem tmeṭṭut, tfehmeḍ-tt-id, xir n leḥmala. A ɣur-i, xaṭer lefhama-nni, d win akka i win leḥmala. Nṣeḥ. Ad tili akken akkagi s les apparences akk, xeẓẓer-iyi-d akken i xeẓẓreɣ, après ruḥ xḍeb-itt-id, netta alufan Ṛebbi d lɛeqliya. Yernu taqcict, acu tt-icebbḥen d lefhama-s. Après lɣaci ttkumparayen, ɛewqen akk acu ara xedmen, ma dihin neɣ da. Netta, awal-iw ar dagi bac iruḥ-d les idées a Ṭariq, kemmel awal-ik. Ad ikemmel Kamal. Deg ad d-yerna ciṭṭaḥ. Ami d-nniḍ ɣef lejdud-nneɣ. Lejdud-nneɣ, ad k-d-iniɣ, mačči kan d nniya i yellan. Tella nniya. Deg-s d lḥif, deg-s d lxuf imawlan, lemqadra imawlan, deg-s à l'époque, ilaq ad tɛelmeḍ belli lejdud-nneɣ llan agad ur sɛin ara tilivizyu, ur sɛin ara la radio, ulac l'internet. Donc, le manque de connaissance, ma tuɣ argaz, c'est pour toujours, jusqu'à la mort. Yewwet-itt, neɣ akka i d-tenniḍ, la violence, surtout yemma-tneɣ, neɣ setti-tneɣ, souffrint, c'est de la souffrance. Donc, llant certaines choses, ad tent-comparer lhant, et llant certaines choses, je ne suis pas d'accord du tout. Après, teqqim-d tagi, zik, zewǧen yiwet tesɛa taqendurt, aserwal, tagi, je suis d'accord avec, parce que d lḥif. On est d'accord. Après, teqqim-d ar tagini, ad taɣ tameṭṭut dagi, tesɛa lekwaɣeḍ parce que yemmi-s, après tprofiti. Nekkini, personnellement, je vois pas la différence. La différence, i d-yenna Ṭariq, ma dagi tella déjà ça t'évite akk tina tazzla akk beaucoup plus ralenti, et cetera. En plus, taqcict ma teswiḍ d zdat-k, neɣ ad tehḍer, parce que ur d-teqqim ara tina n zik, baba-k neɣ yemma-k, akken atan xelf-ak-id yelli-s n flantiya, ass n flan d tameɣra, tuɣeḍ-tt, dayen tekfa. Tfehmeḍ-iyi-d? Ur d-yeqqim ara akkenni, malgré tout. Ilaq ad teẓreḍ la personne-nni, ad tẓer ma teɛǧeb-ik, ma tɛeǧbeḍ-as, ur ẓriɣ ara nekkini, ma tesɛam à peu près les mêmes ondes, ma tlam ccɣel yiwen n niveau ciṭiṭuḥ. Après, teqqim-d beaucoup plus, nekkni, ccɣel, surtout lɛibad akka i d-iɛeddan, mariés divorcés, neɣ lɛibad surtout yesɛa la famille, aṭas n les divorces, il y a toujours ccek-nni. Tfehmeḍ-iyi? Il y a toujours le psychique-nni di lmux-nneɣ. Ah, est-ce que tagi ur tettprofiti lḥaǧa? Est-ce que tagi, nekkini, akken ttwaliɣ déjà tameṭṭut, ma tdisidi ad tezweǧ, il va penser sur son foyer. Ar wergaz-is, i le foyer, ur tettpensi ara imawlan, i wayetma, imezwura, et tout ça. Neẓra imawlan-im rebban-kem-id, tesɛiḍ ayetma-m, awal-nniḍen nekk ass-nni live-nni, tameṭṭut ara ipensin tezweǧ directement ar imawlan-is akked wayetma-s, il y aura des problèmes dans le couple. Ça, c'est sûr et certain. Donc, après, teqqim-d tagi nniya, ma ur tesɛiḍ ara nniya diɣen, c'est pas la peine. Mais kan ad zewǧeɣ, c'est une chemise, ad tt-lseɣ, ur yi-teɛǧib ara, une semaine après ad tt-ḍeggreɣ, le mariage, c'est pas une chemise. Sinon, ur ttɣimiɣ ara 10 snin. Mazal-iyi encore célibataire. Hata Ṭariq. Voilà. Tanemmirt. D acu kan ad wen-d-iniɣ, puisque llan wid i yebɣan ad d-rrin. Juste, ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan. Tameṭṭut-agi i yebɣan akka ad tezweǧ i warraw-is, tesɛedda mille et une misères. Tesɛedda lmiziriyat aṭas, aṭas. Anida argaz i tuɣ, argaz amenzu, justement, baba-s n warrac-agi-nni, d nettat i t-id-yewwin di tmurt, tewwi-t-id ar dagi-nni. Deg wasmi d-yewweḍ ar dagi, ixdem-d akridi, yenfeɛ aɛrur-is, ixdem-d, amek i s-qqaren, yewwi-yas iṣurdiyen-is merra, yeǧǧa-yas-d sin d dderya, iruḥ. Ha-t-a, acuɣer ur tebɣi ara ad truḥ ar tmurt? À votre avis, a wladi, acuɣer i d-xedmeɣ live-agi-nni, malgré, peut-être, ahat, il n'a pas atteint l'objectif nekkini i bɣiɣ ad ẓreɣ un nombre de vues, neɣ un nombre de partages, mais malheureusement, c'est une chose qui est vraiment très, très importante parce que l'union n Leqbayel, ça fait partie de ça, anida l'entente n Leqbayel, ça fait partie de ça, et l'éducation nneɣ daɣen, ça fait partie de ça, l'acceptation, ça fait partie de ça, et aussi la loi du bouc émissaire aussi, ça fait partie de ça. Ass-agi, ass-a, neẓra kullec, nessen kullec, nefhem kullec. Ass-agi, tameṭṭut ara yeccetkin, yekkat-itt wergaz-is, ad tafeḍ tameṭṭut nniḍen tekkat argaz-is. Ass-agi, tameṭṭut ara yettcetkin argaz-is ixeddeɛ-itt s tmeṭṭut nniḍen, mačči d argaz-nni, mačči d argaz-is i tt-ixedɛen, d tameṭṭut nniḍen i s-ikksen argaz-is. Ça veut dire, ass-agi-nni, tameṭṭut taɛdawt-is tameqqrant d tameṭṭut. Argaz aɛdaw-is ameqqran d argaz. Ass-agi-nni, anwi d aɛdaw n Leqbayel? D Leqbayel merra n wigar-nneɣ. Axaṭer ass-agi-nni, c'est le matériel i yeṭṭfen la place tameqqrant di la société-nneɣ, anida ur nufi ara même pas ad nẓer anwi d aḥbib, anwi d aqrib. Ad iruḥ yiwen ad izweǧ zik-nni, nniɣ-ak-d, zik-nni d lxalat i yettaggaden ad zewǧent, après ad uɣalent uxxam. Tura d irgazen i yettaggaden ad ruḥen ad zewǧen bac ad sɛun dderya, ad d-afen iman-nsen. Mais ass-agi-nni, Mačči d la faute n tmeṭṭut, mačči d la faute n wergaz, d la faute n yiwet tmeṭṭut, d la faute n yiwen wergaz. Eh ben, la faute n yiwet tmeṭṭut d yiwen wergaz, eh ben, xelqen-d un très très grand problème di la société-nneɣ, anida ur neẓri ara même pas amek ara tt-nefru. Tfehmem-iyi-d? Leɛnaya-nwen kan, puisque llan wid ɛibad ara d-yalin, yerna nniɣ-awen nekk à 22h30, nekk ilaq ad ḥebseɣ. Ma tebɣam ad d-tefkem un dernier mot, fket-aɣ-d un dernier mot. Xedra, ya ma, c'est Ṭariq. Y a pas de souci. Ad d-alin wiyaḍ, ad d-alin wiyaḍ. De toute façon, nekkini awal-iw, agad-agi d-iketben, on aimerait bien ad d-alin balak llan agad yebɣa ad d-yessken le visage-ines, il n'est pas obligé ad d-yessken le visage-ines. Ama d tilawin, surtout on encourage tilawin, ilaq ad d-alint ad d-hedrent. On aimerait bien nwali le point de vue-nsent, surtout. Ama dagi, ama di tmurt. Ad ak-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, nekk ad ak-d-iniɣ de base nekkini, puisque c'est un live i d-xedmeɣ, ayen iɛnan justement ad nekkes akk tout ce qui est équivoque. Équivoque, ça veut dire ayen iɛnan akk les problèmes i yellan di la communauté-nneɣ, anda ara d-yali yiwen d argaz surtout ay d-yettfilmi le plafond, normalement ur t-qebbleɣ ara. Mais mačči d lferḍ i nettaker, mačči d lxedɛa i nxeddem medden, mačči d i d-nxeddem di la société. Nxeddem quelque chose n wayen yelhan. Imi ara d-yali yiwen yessken-d udem-is, ce qui veut dire, yenna-yak, voilà, ayen da, win i iwaḥ, ayen da. Tameṭṭut ur d-neskan ara udem-is, à la rigueur, ad nini maɛlic. Mais ma d-yali urgaz ad yekkan pseudo, Semḥ-ak a Ṭariq, d ṣṣeḥ, Allah, semḥ-ak, d ṣṣeḥ. Les plafonds, sois sûr et certain belli à la fin ad ak-d-ixdem une surprise ara k-yeǧǧ dinna ad yerwel. Akka. Tanemmirt. Azul fell-awen. Akken ad acu txedmeḍ a Ṭariq, a gma, yaxi nekkini visage découvert. Xaṭi keččini découvert, mais llan kra. Après, asmeḥ-ak a Ṭariq. La prochaine fois, inchallah, ad d-neskan, ad d-necɛel même tafat. Voilà, tagi ɣer ẓra sidi Ɛli. Atan ass-agi walaɣ. Ad necɛel a gma Ṭariq, ah. Azul fell-awen. Anza, Ṭariq, amek ara d-alin wiyaḍ? Akka i k-nniɣ, on aimerait bien tiḥdayin bɣant ad d-alint ad d-fkent ṛṛay-nsent, neɣ tical. Kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-ines, ça fait plaisir. Ayo, au plaisir. Aql-i suivi-ken, ad ffɣeɣ a Ṭariq. Au plaisir. Au plaisir. Azul fell-awen, azul fell-awen akk a gma Ṭariq. Ṣaḥit i live-agi i txedmeḍ. Arrac-agi nneɣ nnan-d, fkan tikti-nsen, aṭas n ṣṣaḥa. Mbeɛd xilla leḥwayeǧ i yellan a gma Ṭariq, surtout ɣef tlawin i yellan di tmurt n Leqbayel, neɣ ɣef arrac i yellan dagi usan ar lekwaɣeḍ, neɣ ɣef tullas i yellan dagi usan ar lekwaɣeḍ. Axaṭer aql-aneɣ tura akka, qqaren-ak rana gaɛ fi mermiṭa weḥda. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Mbeɛd a gma Ṭariq tura akka, qqaren-ak yiwen ma t-yawi wasif ad yeṭṭef ur deg Niger. Mbeɛd après, tura akka, llant kra n leḥwayeǧ, tenniḍ-d kra imeslayen ɛeǧben-iyi zgelli-nneɣ, justement, mi arrac-nni ddan deg wawal-ik, aṭas n ṣṣaḥa. Tura akka, ma yella ur tessineḍ ara yiwen, c'est-à-dire, ma yella ur tessineḍ ara, ur teẓriḍ ara d acu ara k-yettraǧun. Mais ma yella tessneḍ, tessneḍ imawlan-is, tessneḍ tafamilt-is, c'est-à-dire, atan déjà, atan tesɛiḍ une idée ɣef la personne-nni. Jumeɛna daɣen, même dagi di lɣerba, c'est-à-dire ma tissineḍ tameṭṭut, neɣ tameṭṭut tessen argaz. Xas zeɛma, au début ad yili yesɛa une idée, xaṭer nekk ẓriɣ lɛibad dagi teḍra-yasen, au début yesɛa une idée ad ixdem lekwaɣeḍ-is. Xaṭer d annect-nni kan i d apṛuji-ines. Ilaq ad yesɛu lekwaɣeḍ bac ad ixdem. Mbeɛd yuɣal yessen tameṭṭut-nni, tellement myeḥmalen, uɣalen qqimen à vie. Uɣalen qqimen akkenni, yuɣal yezmir ara ad tt-yeǧǧ, neɣ tinna ur tezmir ara ad tt-teǧǧ. C'est-à-dire, ẓer, tura leḥmala-agi, xas yiwen ikerh-ik, keččini ma yella tḥemmleḍ-t, ad yuɣal ad k-iḥemmel après, avec le temps. Mais ma yella keččini tkerheḍ-t déjà dès le début, netta ikerh-ik, tella tḥila gar-awen, jamais ad temyeḥmalem. Ṣafi, leḥmala-agi, mačči s yiwen n lkuti kan i d-tettas. Leḥmala tettas-d par les deux côtés. Nekkini, zemreɣ ad qqimeɣ akked yiwen, zemreɣ ad qqimeɣ akked yiwen, ma yella iḥemmel-iyi, ad ẓreɣ, xas ur t-ssineɣ ara, ma yella ikerh-iyi, ad ẓreɣ. Parce que xaṭer des fois, nettwali, xas lɛebd ad k-d-yini ḥemmleɣ-k, mais ad tmuqleḍ s udem-is, ad teẓreḍ belli k-iḥemmel ara. Swaswa a gma Ṭariq neɣ xaṭi? T'expressi. Voilà, c'est-à-dire, mbeɛd ad k-yini yiwen 3 ans après, ah, finalement, ur yi-tḥemmel ara. 3 ans après, kečč ay yettkellixen iman-ik. Teẓriḍ belli ur k-iḥemmel ara winna, tɛiceḍ yid-s 3 ans. Axaṭer kečč tesɛiḍ un intérêt, netta yesɛa un intérêt. Safi skiddiben di sin a gma Ṭariq. Axaṭer ur tezmireḍ ara a gma Ṭariq keččini, en personne, ad k-d-poser une question. Est-ce que tzemreḍ ad tɛiceḍ deg lɛebd 3 ans, mbeɛd kečč ur teẓriḍ ara est-ce que iḥemmel-ik, neɣ netta yeẓra est-ce que tḥemmleḍ? Ad k-poser une question. Iṛumyen qqaren-ak l'espoir fait vivre. Est-ce que répondez? L'espoir fait vivre. L'espoir fait vivre. Ça veut dire l'espoir i ɣ-iǧǧan nettɛic. Ass-agi-nni, ma d agla yiwen yettɛic d tmeṭṭut-is daxel n uxxam, 3 snin ur wala ur t-tḥemmel ara, awal tbeddeḍ deg-s yakan, tenniḍ-d, lɛebd ma twalaḍ iḥemmel-ik, par exemple, ad yaweḍ lweqt anida ara tḥemmleḍ daɣen kečč. Donc, ma d agla tameṭṭut-agi ur t-tḥemmel ara, mi argaz-nni iwala belli argaz-nni tḥemmel-it, donc ad texdem un effort bac ad tḥemmel. Ha-t-a la réponse i wawal-ik. Et quelque part, quelque part, ur neskiddib ara, ur neskiddib ara, neɣ daɣen tella tmeṭṭut ad tt-id-teṭṭef dderya, neɣ yella urgaz, voilà, c'est-à-dire daɣen tella dderya daɣen di ccɣel-agi. Bɣiɣ ad poser une question. Ad poser une question. Est-ce que d argaz i yeḥninen f dderya neɣ d tameṭṭut? D tameṭṭut. Mi argaz kan d-yettbeggin ara, mi d tameṭṭut i d-yettbegginen. Ma k-d-iniɣ, i sin yid-sen ḥninit, i sin yid-sen ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna. Anda ara tafeḍ argaz ibunduni tameṭṭut-is d warraw-is iruḥ, anda ara tafeḍ tameṭṭut tbunduni arraw-is truḥ. En fait, acu bɣiɣ ad prouviɣ di les live-agi, bɣiɣ ad prouviɣ belli wid i yeqqaren ur xalat i d-yettruḥen ar Fransa xeddɛent, llan yergazen i d-yettruḥen ar Fransa xeddɛent. Ça veut dire mačči d la faute kan n lxalat, mačči d la faute kan n yergazen. Quelque part daɣen, mačči d la faute kan n yergazen d lxalat, la faute daɣen imawlan n yergazen-nni akked lxalat-nni. D l'entourage. Yenna-yak yiwen di les commentaires, yenna-yak llant lxalat ad d-iruḥent ar dagi, ruḥent ad d-nniya, ad d-leḥqent ar les jardins-agi, dagi, ad d-taf tameṛṛukit, ad d-taf tatunsit, ad d-taf taqbaylit nniḍen neɣ kra, et cetera. Ad commencent ad ḥekkent, ad tekcem lvis-nni, anida ad s-tini, voilà, justement, ad tawiḍ axxam, ad tawiḍ la pension alimentaire, la pension compensatoire, ad tawiḍ les aides sociaux, et cetera. Ad s-tini, acu ad texdem i urgaz nekki, acu ad texdem? Et pourtant, truḥ-d s nniya, l'influence. Justement, ad kemmleɣ ɣef wawal-ik imi d-tuddreḍ ajardin, tameṛṛukit, tazzayrit, taɛrabt, akk. Justement, wellah ar t-id-iniɣ wawal-agi, ha? Wellah, ay axir, win ad d-yawin tameṭṭut si tmurt n Leqbayel, ay axir ad tt-yeǧǧ ad tissin tiṛumiyin, wala ad tissin timeṛṛukiyin neɣ tiɛrabin. Axaṭer tigad-nni, ad tafeḍ akk si d-imarié, divorcé, nitenti ddunit-nsent truḥ, ad tkemmel tesruḥ ddunit i tmeṭṭut-nni. Axaṭer teḍra-d dagi i xilla, mačči yiwen neɣ sin. Safi, ma twaliḍ teḍra deux, trois, quatre fois, c'est-à-dire c'est vrai. Safi, lḥaǧa-nni tella. Axaṭer tigad-nni ttruẓunt ixxamen. Ẓriɣ yiwen umeddakel-iw nekkini, d tameṛṛukit i s-yerẓan axxam-is. Voilà. Yewwi-tt-id si tmurt, s-teqqar akka, akka, akka. Voilà. C'est-à-dire, franchement, je préfère tameṭṭut, win ad d-yawin tameṭṭut si tmurt, ay axir ad tissin taṛumit, wala ad tissin tameṛṛukit neɣ taɛrabt. Je suis pas contre les Marocains neɣ Iɛraben neɣ, non, mais Allah ɣaleb, tagi d la société-nneɣ. La société-nneɣ, voilà, même nihni Iṛumiyen qqaren-ak dagi, radio arabe, i s-semman i tigad-nni, ad tafeḍ tesɛa 30 ans neɣ 40 ans di Fransa, testuci le RSA, ur tesɛi ara aucune formation, jamais texdem, ur tesɛi ara la retraite, tesɛa sebɛa n warraw-is, tdivorsi, d acu-t ad k-d-tawi, c'est-à-dire déjà, il n'a rien fait dans sa vie. D acu-t le conseil ad k-d-tefk, par exemple? Semmeḥ-iyi, heddreɣ ara ɣef tout le monde, mais heddreɣ ɣef kra, heddreɣ ɣef igad, ɣef lejur-agi, voilà. Ɣef lejur n tlawin-agi, parce que llant. Ad twaliḍ nekk ad qqimeɣ di ṭṭaq, ad twaliḍ ur xeddment ara, jamais xedment, ad twaliḍ teffɣeḍ akk en groupe, ad d-tuɣaleḍ en groupe, ẓrant akk acu txedmeḍ, ẓrant melmi teffɣeḍ, ẓrant melmi d-tuɣaleḍ, c'est-à-dire c'est radio trottoir. Voilà. Tella yiwet tenna-d argaz-iw, tenna-d, iwwi-yi-d di Fransa, iwwi-yi-d di tmurt, wwḍeɣ-d ar dagi, yenna-k la première chose, imi kecmeɣ axxam-is, d acu i yi-d-yenna, yenna-yi-d, tu t'habilles comme une blédarde. Ça veut dire tettlusuḍ lqecc am ṣṣḥab-nni n tmurt. Atan ɛawdeɣ, yuli-d Sid Ɛli, parce qu'il n'était pas d'accord f wayen i d ak-d-yenna. Ad d-yini deux mots kan daɣen, ad neǧǧ kan daɣen i wiyaḍ. Donc, tameṭṭut-agi, deg wasmi d-tekcem axxam-is, il la rabaisse tous les jours, et parce que c'est un pervers, neɣ ad d-nini c'est un manipulateur, ayen d as-yeqqar, kemmini d taɣyult, kemm ur tessineḍ ara, kemm ur teḥriceḍ ara, kemm akka, kemm akka. C'est vrai, teqqim tɛac lwaḥid pendant 5, 6 ans. Asmi armi d asmi d-décidi tebra, texdem une formation, tuɣal txeddem dans la petite enfance, tuɣal txeddem éducateur spécialisé, tuɣal chef de service l'établissement-nni, alors que asmi tella d wergaz-is ur tezmir ara ad texdem absolument rien. Dagi, parce que dagi, ad k-d-répondiɣ nekkini dagi, parce que dagi argaz-agi, balak iwala tameṭṭut-agi tif-it, yugad ad teffeɣ, parce que xaṭer ẓer, des fois argaz ma iwali tameṭṭut-nni tif-it, yettugad-itt. Wwad acu ara yexdem, ad yessexdem la force. Dagi, c'est une faiblesse, parce que win yessexdamen la force, c'est quelqu'un qui est faible. Xaṭer argaz, ma yella yettkel ɣef yiman-is, yeẓra belli netta d argaz, yettugad ara tameṭṭut-is. Argaz ay iḥeṛṛen tameṭṭut-is deg uxxam, parce que yeẓra belli netta, il n'est pas capable. Yugad. Voilà, yugad tameṭṭut-is i s-ttawin wiyaḍ. Mais ma yella netta d argaz, yezmer i yiman-is, yeẓra d acu i ixeddem, yeẓra comme quoi il peut être, il peut satisfaire sa femme, yettugad ara argaz nniḍen. Voilà. Je le dis, je le répète. Ẓriɣ ad tfehmeḍ-iyi-d, parce que nniɣ-t-id kan s lmeɛna dagi. Ak-d-iniɣ lḥaǧa, ak-d-iniɣ lḥaǧa, ad tesɛiḍ lḥeqq 100%. D acu umi qqaren le complexe d'infériorité? Le complexe d'infériorité, c'est micki lɛebd yella face à lɛebd i t-yifen di kullec. Donc, ad s-d-ixleq le complexe d'infériorité. Sauf llan kra, le complexe d'infériorité-nni yuɣal c'est un complexe de supériorité. Ça veut dire, je suis faible, ur s-zmireɣ ara, donc ma ur s-zmireɣ ara, ṭṭfeɣ ad t-id-ɣeḍreɣ arma d lqaɛa, donc dans la manipulation et la perversité. Justement, d annect-agi, ayen i d-tenniḍ, c'est à 100% d annect-agi. Sauf que, voilà, han tfehmeḍ-iyi très bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ini-ak-d, tenniḍ-d yiwen wawal zgelli, ini-ak je ne suis pas d'accord, bɣiɣ ad ẓreɣ anida il n'est pas d'accord. Ben, je suis pas d'accord. Justement, ḥemmleɣ nekkini, justement, ccɣel-agi. Wallah, ḥemmleɣ ccɣel-agi. Voilà, akken nniɣ-ak, je suis pas d'accord, ça veut dire, mi d-tenniḍ, nekkini, je préfère, ça veut dire, ur ttfréquenti ara les Marocains, neɣ ad d-tiniḍ le, Non, nekkini sɛiɣ imeddukal i xeddmeɣ akked-sen, c'est des Rifiens, c'est mes amis, hein, c'est des mes amis, ils m'ont invité chez eux, ttawiɣ-ten-id s axxam-iw. Nekkini, je parle pas de tout le monde, mi d-nniɣ algérien, marocain, parce que heddreɣ ɣef la société maghrébin en général. Heddreɣ ara ɣef les gens, heddreɣ ara ɣef les Marocains, parce que nekkini sɛiɣ imeddukal-iw, hein. Attention, voilà. Surtout les Rifiens, anɛam, anɛam, a gma, je préfère fréquenter les Françaises, wala côté Axaṭer nihni ur sɛin ara tiqsiḍin-nni-nneɣ. Voilà, nihni xaṭer ur xsinen ara, siwa win k-issnen ad k-iwten. Siwa win, ẓriḍ neɣ xaṭi, ma d-aɣeḍ ṭumubil d tajdiṭ, ur ttasmen ara fell-ak lberrani, ittasem ara yiwen fell-ak di Wehran, ittasem ara yiwen fell-ak di Ɛennaba, siwa win akken i lǧar-nni-inek ay yasmen fell-ak ma d-aɣeḍ une belle voiture. C'est-à-dire déjà même di tismin, neɣ tameṭṭut icebḥen, neɣ yakk lecɣal-agi irkel, ittasem ara fell-ak win k-issinen ara, siwa win k-issnen ay yasmen fell-ak. But c'est la même chose. Daɣen ma tesɛiḍ une belle femme, d anwa ay yasmen fell-ak? Ad yasem win akken i ur yessin ara, yusa-d, ccɣel yesɛa la même histoire am keččini, mi netta ur yerrusi ara, kečč terrusiḍ. Voilà. Yefhem-ik-id. Lḥal kan ay gma-tneɣ Sid Ɛli, yefhem-ik-id. Mais yebɣa juste ad k-d-, ẓriɣ nekk anda d-iteddu, ǧǧiɣ kan ad k-d-ifak ad twaliḍ. Voilà. Et je voilà. Ad d-iniɣ, par exemple, parce que les francophones, les anglophones. Nekk ara k-id-comparer, k-id-citer un exemple. Teẓriḍ mi ara d-yerbeḥ walbeɛḍ di loto, les États-Unis, par exemple, Américains. Eh ben, ma d-yerbeḥ yiwen di loto, lqahwa, par exemple, nnan-ak, eh ben, ad seffqen akk win i d-irebḥen. Mais dagi, les francophones, Fransa, par exemple, ad d-yerbeḥ yiwen loto, eh ben, ad xeẓren akk méchamment. Ma d-nini, et après, ça, je généralise pas, anda truḥeḍ llan lɛibad, lɛibad xaṭi. Ur ten-nettawi ara s une référence. Mačči ma d-nini, bon, nettwali-ten akk, nḥemmel, nekkni nḥemmel, c'est pas une référence. C'est pas une référence. Ad neqqar wigad ad d-yasen ur xeṭṭaru ara am nekni. Voilà. C'est-à-dire, tura akka tameṭṭut ma tweṣṣi mmi-s, axaṭer tɛedda fell-as. Neɣ argaz ma iweṣṣi mmi-s, axaṭer tɛedda fell-as. C'est un bagage à donner pour les autres. Ouais, ouais. Ẓer ma tfehmeḍ dik acu k-in. Eh, fehmeɣ-k-id, justement, ɣef wacu i d-répondre. Ah, nekni ḥemmel, ça veut dire, dans le sens, ilaq ara tomber dans le piège. À chaque fois, nettawi-ten c'est référence. Netta, sɛan les défauts, sɛan ayen yelhan, sɛan les défauts. N'oublie pas. Am nekni, kif kif akk. Yella wacu, ayen yelhan deg-sen ad t-id-nawi, ayen diri deg-sen ad t-id-, xaṭer nutni ttawin imawlan-nsen ar la maison de retraite, nekkni nesɛa les traditions. C'est un exemple, je te cite un exemple. Mais lɣaci-nneɣ, toujours, ils se sont toujours, toujours ttawin-ten c'est référence. Wellah, ttiɣ d Ṛumi, a xuya. Wellah, ar lmakla-agi ad sen-teɛǧeb, ar teɛǧeb-asen. Ayen kuni, ɛni ma teɛǧeb ara kuni. On se repère, bon, llant aṭas n leḥwayeǧ i iɣifen. Mais ur d-neqqar ara, ça veut dire d nutni d la référence à 100%. Anda truḥeḍ llan lɛibad lɛali, lɛibad cwiṭ. Awal-iw ar dagi. Zeɛma fehmeɣ, qenɛeɣ-k-id ciṭuḥ. Non, fehmeɣ-k-id, mi fehmeɣ-k-id, ad kemmleɣ kan ciṭuḥ ɣef wawal-ik. Par exemple, tura akka, nekkini xedmeɣ akked Iṛumyen, xedmeɣ akked Iɛraben, xedmeɣ akked Leqbayel, ama di Lezzayer, ama dagi, ama di Fransa. Mbeɛd, après, par exemple, ur sɛiɣ ara problème akked Uṛumi, mi akken i sɛiɣ akked Iɛraben. Parce que Aɛrab, ma tefkiḍ ul-ik, ad tehḍreḍ akked-s, ad s-teḥkuḍ et tout, mbeɛd ad yuɣal ad k-yissin, mbeɛd siwa win k-issnen ad k-iwten, k-ikkat ara win k-issinen. Semḥ kan, ad k-d-fkeɣ yiwet n lḥaǧa kan, lɛeqliya. Qed ad dduɣ ciṭuḥ, si Dɛya, ad dduɣ ciṭuḥ yid-k. Mi tella yiwet n lḥaǧa ur tt-nefhim ara, ur d-neqqar ara lebɛayeḍ. Llan Iqbayel ara d-temmagreḍ ad k-refden. Llan Iṛumyen ara d-temmagreḍ ad k-refden. Llan Leqbayel ara d-temmagreḍ ad k-ɣeḍren, llan Iṛumyen ara d-tafeḍ ad k-ɣeḍren. Tfehmeḍ-iyi-d? Surtout voilà, llan. Llan. Mi ara twali la politique mondiale contre nneɣ, contre l'Afrique, contre l'Orient, et cetera. Ass-agi-ni, mi ara twali, mi ara k-id-iwi Uṛumi, teddiḍ d tmeṭṭut-ik d tamelḥant tecbeḥ, la première des choses ara yexdem, kečč i gabeḍ. Ta, tagi-ni, tella, tella. Vas-y. Umumi, d anu iseqsa. Voilà, c'est-à-dire, tura, on peut pas généraliser, mais c'est des choses qui arrivent. C'est-à-dire, tura, ṭerrut-d akk tigad-agi, mais nekkni ar ɣur-neɣ, ama d tamurt n Leqbayel, ama surtout, nekkini wen-d-iniɣ franchement, nekkini jamais ixdeɛ-iyi Uqbayli deg uxeddim, mais Aɛraben xedmen-iyi-tt. Aṛumi jamais. Voilà, nekkini wen-tt-id-iniɣ directement. Axaṭer ḥkiɣ i Uqbayli, jamais ixdeɛ-iyi, mais ḥkiɣ i Waɛrab, ḥkiɣ i Uṛumi, Aṛumi-nni i yessin ara mliḥ, parce que, c'est-à-dire, il y a des limites. Mbeɛd Aɛrab-nni daɣen ḥkiɣ-as am akken i s-ḥkiɣ i Uqbayli-nni, Aɛrab-nni ixdeɛ-iyi. Voilà. C'est des personnes, hein. Llan Yiɛraben d lɛali-ten. Llan Yiɛraben. Nekkini justement ihḍer-d zgelina ɣef les Rifiens, nniɣ-as ɣef Imeṛṛukiyen, nniɣ-as nekk les Rifiens d imeddukal-iw, d lǧiran-iw, ḥemmleɣ-ten. Yerna ḥemmlen-aneɣ, hein. Yerna ḥemmlen-aneɣ. Les Rifiens d Leqbayel, d Imaziɣen, voilà. Voilà. Mbeɛd, voilà, mbeɛd, tura, il y a des principes, ilaq kan ad d-teɣliḍ avec la bonne personne di ddunit-agi. Ilaq ad tefkeḍ kan ul-ik kan akkagi directement. Ilaq ad d-teɣliḍ avec la bonne personne. Am akken i ma tqelbeḍ ɣef tmeṭṭut, am akken ma tqelbeḍ ɣef lxedma, am akken ma tqelbeḍ ɣef ayen nniḍen. Déjà, Iṛumyen qqaren-ak, quand tu fais une formation, il faut faire un stage, il faut faire un stage d'immersion, c'est-à-dire pour découvrir le métier. Am akken daɣen tameṭṭut daɣen-nni, ma truḥeḍ ad tzewǧeḍ daɣen-nni, ilaq ad tissineḍ tameṭṭut-nni. C'est-à-dire, ilaq ad tiḥmileḍ lḥaǧa-nni. Ilaq ad tiḥmileḍ lxedma-nni uqbel ad txedmeḍ la formation. Ilaq ad tiḥmileḍ tameṭṭut-nni uqbel ad tzewǧeḍ yid-s. Voilà, c'est-à-dire, il faut de temps, ilaq lweqt, ilaq mkul ḥaǧa ad tefkeḍ lweqt-is. Ouais. Voilà. Ma yella lun ad d-yernu awal. Parce que llan yiwen daɣen yebɣa ad d-yali daɣen-nni. D acu i bɣiɣ, nekkini d Lmulud, xaṭer wala ttuɣ ur d-nniɣ ara belli isem-iw Lmulud, semmeḥ-iyi kan, leɛnayat-ik. Voilà, nekkini isem-iw Lmulud. Ulac fell-as, nekk ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, ḥeqq Rebbi, ula ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, nekk mi ara d-yali yiwen, juste ad d-yali, ẓriɣ anda k-teddu. Tfehmeḍ-iyi-d, c'est pour ça widak-nni n yiḍelli, ẓriɣ ad d-alin kan, ẓriɣ anda teddun, ǧǧiɣ-ten deg lebɣi-nsen, bac ur s-qqaren ara atnaya ttblukiɣ-ten, neɣ ḥebbseɣ-asen live, neɣ quelque chose comme ça. Nekk ɣur-i, mi ara ten-id-ssaliɣ, akka i d-yenna Samir iḍelli, yenna-yak, nekcem-d ar live-ik, on est des invités, on respecte le sujet-nni. Mais llan kra, malheureusement, c'est qu'ils ne respectent pas le sujet. Et ça, c'est un problème. Parce que ass-agi-nni, nekkni, sridat-agi i d-nettawi akka, srid, ça veut dire les lives, nettawi-ten-id juste amek ara d-nerr ciṭuḥ n tdukli gar Leqbayel i yellan di l'Europe akked Leqbayel i yellan di tmurt. Malheureusement, c'est que, i k-id-nniɣ tikkelt iɛeddan belli imawlan-nneɣ asmi d-ruḥen ar Fransa jewǧen d Tiṛumyin, ǧǧan-tent, bandonnin-tent Tiṛumyin, tura uɣalent ur jewǧent ara d Leqbayel. C'est rare mi ara tafeḍ Aqbayli. Ẓriɣ, xayella, kini tura akka, ẓriɣ, sɛiɣ lǧiran, sɛiɣ des amis di lxedma deg uyennat, ama d Tiṛumyin, ama d les jeunes, ttuggaden irkelli ad d-awin si tmurt. Ɣef acu-t? Parce que, dayen, wigaden i d-yusan imezwura-nni, rwin taɛwint. Ccɣel am akken yiwen ma yekcem si libuḍen ar daxel, au lieu bac ad yessew, ad iruḥ, netta ad yekcem si libuḍen, ad yerwi akk taɛwint-nni, mbeɛd, ama d win yesɛan nniya, ama d win ur nesɛi ara nniya, c'est-à-dire, xeṣren irkelli. C'est-à-dire, ad yili yiwen, ad yessames akk wiyaḍ. Mais wellah lɛaḍim, ẓriɣ belli llan warrac-nneɣ di tmurt, llan warraw n tfamilt, am akken daɣen i llan yessi-s n tfamilt, daɣen yessi-s n tfamilt dagi, llan warraw n tfamilt dagi, am akken i daɣen i llan ḥaca-k warraw n leḥram di tmurt ama dagi. Voilà. C'est-à-dire, ilaq kan ad tt-id-tafeḍ, ilaq ad d-tafeḍ lɛebd-nni. D ayagi. Ass-agi neḥṣel deg yiwet lḥaǧa, neḥṣel deg yiwet lḥaǧa, amek ara d-ipruvi yiwen belli d lɛali-t, alors que voilà. Amek ara d-ipruvi? Justement, wigad-nni, arraw-nni n tfamilt, justement, ad t-id-iniɣ, arraw-nni n tfamilt msakit ttɣaman toujours di ṭṭerf, d arraw-nni, ḥaca-k n leḥram, i d-yettaken toujours idmawen-nsen, xaṭer ur ttsetḥayen ara. Parce que ass-agi, par exemple, mi ara nṭali les médias, par exemple, n Fransa, bac ad sxeṣren une communauté, ad d-awin lɛebd ur nessin kra, ur nefhim kra, par exemple, asmi d-heddren f Yiɛraben, wwin-d Racid Ṭaha, deg wasmi i yeẓḍer tikkelt, ad t-yerḥem Rebbi meskin, ad t-yerḥem Rebbi. Wwin-d Racid bac ad idifendi la communauté maghrébine, en quelque sorte. Nekkni daɣen, c'est la même chose, akka i d-teqqareḍ akkagi, yir lɛebd ad issexṣer merra. Truḥ tmeṭṭut ar dagini, ur d-truḥ ara s nniya, tewwi lekwaɣeḍ-is truḥ, tura tidak n tmurt merra msakit akk sɛant nniya, sɛant leḥnana deg wulawen-nsent, ur sɛint ara lxedɛa-agi-nni, mi ad tafeḍ amek ara d-tpruvi tmeṭṭut-agi neɣ teqcict-agi belli d lɛali-tt, amek ara d-tpruvi, akken tebɣu texdem, akken tebɣu tini-d, ur tettɛedday ara. Ma tella gentille, ad s-inin, ah, tagi elle est trop gentille. Ma yella thedder kan, ur tesɛi ara kra n ccer deg wul-is, ad s-inin, ah, tagi tkumaṣi déjà kan thedder. Et c'est pareil aussi i warrac. Voilà, c'est-à-dire, lɛebd yellan gentil, ad s-inin wagi c'est un hypocrite, win akken i yellan normal, ad s-inin wagi il cache quelque chose, win akken i yeɣran, c'est-à-dire akken telliḍ, ay d-afen, parce que tura pour critiquer une personne, ad d-tafeḍ toujours quelque chose à critiquer. Safi, tura, nous sommes toujours critiqués. Voilà, c'est-à-dire, d annect-agi i ad d-teqqareḍ keččini, on peut pas prouver, neɣ la personne ur nezmir ara ad prouver est-ce que c'est la bonne ou c'est la mauvaise. Safi, teqqim-d kan ma myussanen sin, heddren, 2 mois, 3 mois, 1 an, ur ẓriɣ ara, han le Covid-agi, yiwen yessnen taqcict en 2019, mi commença le Covid, en décembre, ar ass-agi, normalement, d yelli yessen-itt. Neɣ ma yella d taqcict daɣen ur tissin argaz-nni, il faut du temps, il faut prendre le temps. Mačči ad tissineḍ yiwen 3 mois après, mbeɛd après ad d-tiniḍ finalement, oui, 3 mois, c'est pas, c'est-à-dire, c'est pas suffisant. Ilaq ad tissineḍ lɛebd-nni, le minimum tura, 6 wagguren armi d aseggas. Voilà, nekk ad t-id-iniɣ akkagi, c'est un conseil i kul i medden. Ay yerna, wellah, même aseggas yezmer ad yili lɛebd-nni yeskiddib pendant aseggas. Le vrai problème, semḥ-iyi kan a Sidi Ɛli, yeɛni, qbel ad ttuɣ tagini. Le vrai problème actuellement, c'est que lɛebd i yettɛicin, par exemple, di l'étranger, ur yezmir ara ad yettruḥ ad yissin tameṭṭut, le billet, le voyage, et cetera. Ur yezmir ara, d axeddam, c'est impossible. Sidi Ɛli. Muqel, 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 Ad kemmleɣ kan, justement, ad d-iniɣ kan awal-agi, après ad ǧǧeɣ gma-tneɣ Sidi Ɛli ad d-ikemmel awal-is. Justement. Semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan. Zagini, ɣas d-répondre juste tagi, tesprovoqué-yi deg ṣṣbeḥ. Ɣas d-répondre, je vais faire un live entre-temps. Yak zeglin, lɛibad qrib ad tqem la guerre, troisième guerre mondiale, kenwi theddrem f leḥmal, theddrem. Iḍelli kan i d-uli deg live, teqqar bɣiɣ ad jewǧeɣ, ttqellibeɣ lɛebd ilhan, ass-agi elle nous critique. Ya Rebbi tura, yeɛni init-iyi tura d acu i l'image ara d-tefk tagini i tmeṭṭut i yellan di tmurt. Kemmel. Bah, qqaren-ak laisse le temps faire les choses. Twalaḍ, han lweqt wagi akked lweqt-nni, qqaren-ak laisse le temps faire les choses, d lweqt akk ay irreglen lecɣal. Han, par exemple, lweqt-agi, han, par exemple, découvrir une personne. Mbeɛd, après, qqaren-ak, justement, lɛebd, ma tmuqleḍ s udem-is, ad teẓreḍ, wellah, nekkini j'ai un sentiment, ma qeṣṣreɣ, ma yissineɣ yiwen deg uxeddim, neɣ anida i k-yehwa, la première fois, ma walaɣ le visage-ines, wellah, ad sɛuɣ un sentiment, yerna le sentiment-nni jamais ɣelḍeɣ deg-s, cayellah. Ur ẓriɣ ara ansi d-yusa. Ur ẓriɣ ara. Jamais ɣelḍeɣ. Ma yella ḥemmleɣ-t, ma yekcem s ul-iw. Wellah lɛaḍim, avec 1 an, 2 ans après, ur ɣellṭeɣ ara. Ma yella ur yi-yeɛǧib ara la première fois, ay yi-yeɛǧib ara même après. Ur ẓriɣ ara ansi i d-tusa tagi. Par exemple, a gma Ṭariq, asmi ttwaliɣ les lives-inek la première fois. Mi sliɣ la voix-inek, ttwaliɣ udem-ik. Waḥeqq Rebbi, ar ẓriɣ belli seg wul-ik i theddreḍ. Wellah lɛaḍim. Ata wellah, mačči zeɛma ur t-id-nniɣ ara kan akkagi, mais wellah, je l'ai senti. Ẓriɣ belli seg wul-ik i theddreḍ, yernu ur tesɛiḍ ara aucun intérêt di les lives-agi txeddmeḍ. Tebɣiḍ kan ad tesfaqeḍ medden. Lukan s l'intérêt i xeddmeɣ, jamais ad d-wteɣ ɣef Leqbayel. Jamais. Leqbayel, ma tekkateḍ fell-asen, tesseknayeḍ leɛyub-nsen, ur k-ttabaɛen ara. Nekk lukan ttqellibeɣ les intérêts d iṣurdiyen, neɣ ad ttwassneɣ akk, et cetera, ur d-kkateɣ ara deg-sen. Au contraire, ad ten-ttḥiɣ d lɛali, xaṭi i txeddem akked lɛali. Je ne suis pas comme ça. Juste, bac ad d-rnuɣ, juste entre parenthèses, bac ad s-d-iniɣ i tmeṭṭut-agi-nni tura i d-ihedder akka, bla ma ddreɣ-d isem-is, mais lɛibad ad walin isem-is. Tagini tura leɛnaya n Rebbi, di tmurt i tettili, tuli-d di live, tenna-yasen bɣiɣ ad zewǧeɣ, nekkini je suis sérieuse, akk, et cetera. Ass-agi tefka-d une très mauvaise image i tmeṭṭut i yellan di tmurt. Iḍelli tuli-d teqqar bravo, bravo, bravo. Ass-agi teqqar-ak lɛibad qrib ad tekker la guerre, troisième guerre mondiale, kunwi theddrem ɣef les mariages. Ini-as ahan tefra, ini-as aql-ikem en retard, ini-as ahan tefra, dayen, c'est bon. D acu-tt, d acu? Ini-yi tura d acu i d l'image ara d-tefk daɣen i tmurt-agi. Tura akka ad teqleb, ruḥ ad tebloki daɣen, c'est comme ça, akka, akka. Ur ttebloki ara, a gma Ṭariq, ur ttebloki ara. Yelha, yelha ad nesɛu yiwen d aẓidan, yiwen d arẓagan. A Rebbi ixleq-d ddunit, sskeṛ akked lmelḥ. Non, ilaq ad teǧǧeḍ tout le monde. Ilaq ad teǧǧeḍ yiwen ad k-id-ireggem ciṭ, ilaq ad teǧǧeḍ yiwen ad k-id-ickeṛ ciṭ. Rregmat, maɛlic, mi deg live-agi ur zmireɣ ad ǧǧeɣ yiwen ad yi-d-inɛel, acuɣer ad yi-d-ireggem, acuɣer? Parce que bɣiɣ ad xedmeɣ la réconciliation. Ça veut dire ad kkseɣ merra akk ayen i yellan d les problèmes ara d-yilin akka d asawen. J'aimerais bien akkin-i aseggas-agi-nni, les immigrants merra ad ruḥen ɣer tmurt ad zewǧen ad d-awin. Mais mec ara teẓreḍ leḥwayeǧ am tigi-nni. Anda ara d-tali di live, akken-nni bɣiɣ ad zewǧeɣ ula d nekk, je suis sérieuse, et cetera. Après, teqqar, kunwi theddrem f zzwaǧ akkit. C'est pas possible, d nettat ara icemmten wid n tmurt, je suis désolé. Lḥaṣul, nekkni ur nhedder ara bac ad nezweǧ, nekkni nexdem akk axxam, nhedder kan ɣef igad ad d-yasen. Voilà. C'est un conseil, balak tɛedda fell-aneɣ, nekkni ad nesfaqay wiyaḍ, d ayagi. Yerna ad nesfaqay ara deg wayen n dir. Ad nesfaqay ara medden deg wayen n dir. Ad nesfaqay, c'est-à-dire deg wayen yelhan. C'est-à-dire, amek i s-qqaren, ama d tameṭṭut, ama d argaz. Ad ttḥadaren iman-nsen, ilaq ara ad ḍeqqren iman-nsen ɣef uqerru, ma yella ur ẓran ara tamda, ma yella teɛmeq neɣ ur teɛmiq ara. Ma tura kan ma truḥeḍ ɣer temda, ad tplonjiḍ. Ma yella teẓriḍ, ma yella ur teẓriḍ est-ce que llan les rochers s wadda neɣ ur llan ara. Ad tplonjiḍ ɣef uqerru, ur tplonjiḍ ara. Armi tṣubbeḍ déjà s iḍarren-ik, ad twaliḍ, mbeɛd après ad taweḍ ad d-terreḍ, mbeɛd ad tplonjiḍ. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ana, ma gma. Qrib aseggas, qrib aseggas. Anida ttalin-d, qqaren-iyi-d lɛibad, ma bɣa ad d-nali, qqareɣ-asen ur ssineɣ ara i Facebook, ur ẓriɣ ara amek ara d-ssaliɣ lɛibad, et cetera. Acu ur bɣiɣ ad ten-id-ssaliɣ deg lweqt-nni? Bɣiɣ ad sen-fkeɣ qbel lɛeqliya-w, ad sen-sekneɣ d acu-yi nekkini. Voilà. Daɣen, à un certain moment, c'était à la mode, c'était à la mode ad txedmeḍ live, ad k-inɛel, ad k-d-iseqṣer s imawlan-ik, ad k-d-iseqṣer s baba-k d yemma-k i yemmuten, et cetera. Donc, nekkini, j'ai fait tout un travail bac ad ssizedgeɣ le compte-inu n Facebook. Anida i tt-blokiɣ, win ad d-inɛlen ad t-blokiɣ, win d-iseqṣaren ad t-blokiɣ, win ad d-yinin yir awal ad t-blokiɣ, armi d ass-agi-nni ufiɣ-d lɛibad i iṣeḥḥan, d irgazen, d lxalat i iṣeḥḥan i yi-itabaɛen, ass-agi ssaliɣ-d win i yebɣan ad d-yali, ad d-yali, parce que ẓriɣ win ad d-yalin ur yi-ttneɛɛil ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Zada, justement, ad kemmleɣ kan ciṭaḥ kan bac ad tfehmeḍ yiwet lḥaǧa. Moi aussi, j'étais bloqué, j'étais bloqué am keččini. J'étais bloqué am keččini, mbeɛd après beddleɣ isem-iw, xaṭer nekk isem-iw Lmulud Aqbayli, mbeɛd beddleɣ-t akkagi armi mazal-it tura ccher, ad ɛawdeɣ ad t-rreɣ Lmulud Aqbayli. Parce que tibeddel-nni tbeddleɣ, ẓriɣ atan twaliḍ belli semmaɣ-as Baden Baden, ayen rwiɣ-tt. Voilà. Bac ur yi-d-ttafen ara wigad-nni yi-bloquan, parce qu'ils m'ont bloqué un bon moment, mbeɛd uɣaleɣ dégoûté, acu xedmeɣ, beddleɣ la photo, beddleɣ isem-iw. Voilà. Voilà. A gma ɛzizen, ad k-ǧǧeɣ ad thedreḍ, a gma ɛzizen, semmeḥ-iyi kan di leɛnaya-k. Ad nuɣal ar sujet. Ad nuɣal ciṭuḥ ar sujet. Nekk bɣiɣ kan ad d-fkeɣ un petit conseil, amek i ttwaliɣ, comment je vois les choses. Argaz, par exemple, yezmer kan, yella yiwen yezmer i la Mercedes, yezmer-as ad tt-id-yaɣ, xas terreẓ, yezmer ad tt-id-iripari. Yiwen yezmer kan i la R4. Bnadem ad ixezzer kan ayen s-ilaqen. Tameṭṭut i s-ilaqen, ama i lefhama, ama i lɛeqliya. Ad tt-iwali kan, akken qqaren-t Leqbayel zik, amek i s-qqaren wawal-agi, lmetl-is. Ad iwali lmetl-is kan, ama i tfamilt, ama di la famille, ama di kullec. Ça veut dire, ma truḥeḍ ad tnasbeḍ, ad tnasbeḍ kan lmetl-ik, ɛla ḥsab, mačči am yiwen tura yezmer ad d-yaɣ, ad s-tefk la Mercedes, ula d le plein ur yezmir ad s-t-yaɣ. Akk as-tekker Ibeṛṛuda tɛedda 20 melyun i txeddem. Donc, ula k-yawin ara ar wayen ur d-tenniḍ ara. Awi kan lḥeqq-ik. Nṣib-ik kan, awal-iw ar dagi, ad ǧǧeɣ awal-iw i wiyaḍ. Voilà. Ẓer acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Dagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ, c'est-à-dire, kul xlil mɛa xliltu. Mkul yiwen ad imuqel tunti-s. Voilà, c'est-à-dire, mkul yiwen ad imuqel nned-is. D annect-agi, win, justement, je suis tout à fait d'accord avec toi, parce que xaṭer lɛebd, par exemple, ad yili, asmi yella di tmurt, deg ufurgu, ad yeqqim d tamagiwt, ad tbeddel amkan. Neɣ deg winat di l'arrêt, ad inṭeq ɣer teqcict, ad tt-id-tergem-it. Neɣ deg winat di lakul, yettɣama akked uqcic, ur yettɣama ara même pas akked teqcict. Mbeɛd ad d-yaweḍ ɣer dagi ad yesɛu lekwaɣeḍ. Mbeɛd ad d-truḥ yiwet des yeux bleus, netta yesɛa 45 ans. Nettat yiwet yeux bleus, teɣra, étudiante, tesɛa toutes les qualités, mbeɛd ad s-tini mon chéri, winna d lekdeb fi lekdeb. C'est-à-dire, winna ma yella yeqbel ccɣel-nni, netta i d aɣyul. Ur d-iqqar ara tkellex-iyi, d netta i ikellxen iman-is. D annect-agi i bɣiḍ ad d-tiniḍ, fehmeɣ-k-id. Voilà. Ad ǧǧeɣ amkan-iw i wiyaḍ. Zzwaǧ d nnṣib. Ur teẓriḍ ara acu ad d-ɣliḍ. Non, dagi yecba-yi-d Rebbi, netta ad yili yesɛa akk zzher, même deg winat, même di ssuq, même ad d-yaɣ lxeḍra ad t-id-kellxen, mbeɛd ad yuɣal ad yesɛu zzher ass-nni, wellah ma yumneɣ. C'est ça, parce que ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, tura win i izewǧen, axaṭer tagi xedmeɣ-d live tikkelt iɛeddan, anida nniɣ-as un célibataire d win izewǧen, il n'y a pas de différence. Ass-agi-nni llan les couples anida ttɛicen deg uxxam-nsen, wellah ma ttemlaɛin, ferqen ameḍraḥ, yiwen ad igen deg salon, yiwen ad igen deg la chambre. Ass-agi-nni les célibataires ad s-yini, ah, wi sɛa, wi yufan ad izweǧ. Mi ḥeqq Rebbi a wladi, ar il n'y a aucune, presque aucune différence gar win izewǧen d win i yellan célibataire. Il n'y a pas de différence. Akk les problèmes i yesɛa winna, ad k-iqqar, ad wen-d-fkeɣ yiwet, ad wen-d-fkeɣ juste un exemple, wigi d lǧiran, lǧiran. Anida si d timdukkal, deg wasmi ɣarent deg le primaire, uɣalent ar le CEM, uɣalent ar le lycée, uɣalent ar l'université, akken i teddunt merra. Yiwet deg-sent tezweǧ. Yiwet deg-sent tezweǧ, tuɣ yiwen. Donc, mi yemma-s tinna d acu i s-teqqar? Teqqar-as, a yelli, win i kem-id-isteqsan, ini-as diri-t. Ima d tameddukelt-im, ama d wihin, ama d wagi, ama d xali, ama d ɛemmi, win i kem-id-isteqsan, ini-as diri-t. Tenna-yas, tant que ad teqqareḍ diri-t, tant que lɣaci ad kem-ǧǧen tranquille. Xaṭer ma tenniḍ-as d lɛali-t, ad wten amek ara ken-sferqen. Nettat, tameddukelt-nni d wid kra akken di lprimaire armi d l'université, teqqar-as: "A wa xaṭi, wellah ar d yir lɛebd, isserwa-yi lmizirya." Tin tellement tesɛa nniya, tettamen tameddakelt-is, deg leɛmer tezweǧ armi tewweḍ waqila à l'âge de 50 ans neɣ acḥal. Armi d ass-nni i s-tenna yemma-s i teqcict-nni, ini-as: "A taɣyult-nni, sa lukan d ṣṣeḥ." Tesɛa-d dderya tikkelt tamenzut, tesɛa-d sin, tesɛa-d wis tlata, tesɛa-d wis rebɛa, am teqqar d yiwet wergaz-is, tesɛa-d rebɛa dderya yid-s. Après din i d-tfaq ayen i tt-id-yewwḍen d inexḍaben, mais c'est incroyable. Ce qui veut dire, ass-agi nekkni, ad iruḥ yiwen ar tmurt ad yezweǧ, ad t-texdeɛ, neɣ ad truḥ yiwet ar tmurt ad tezweǧ, ad d-tawi argaz, ad tt-ixdeɛ, eh ben, lxalat akk xedɛent, tiqcicin akk xedɛent, irgazen akk xedɛen. Dayen, c'est fini. Yettwavaccinin ar wiyaḍ. Ad k-d-ḥkuɣ une histoire vraie. Yerna wagi, d ayen, c'est un ami. Tura kan, tura di lwaḥed 47 ans, werɛad yezwiǧ. Meskin iruḥ ar tmurt. Dagi yuɣ taṛumit, yezweǧ akked tṛumit, mi yesɛa l'âge de 30 ans, mi yesɛa les 30 kan i yezweǧ akked tṛumit, yeqqim akked tṛumit 8 snin, armi yesɛa la nationalité, mbeɛd mi yesɛa la nationalité, 3 ans bac ad yedivorsi, lmuc as-kksen, c'est-à-dire yeqqim 3 ans après la nationalité. Safi, yesɛedda akk s 8 ans. Mbeɛd après, mi kfan les 8 ans-nni, mbeɛd iruḥ yesteqsa yemma-s, xaṭer yeffeɣ akk i l'horizon i tmurt, yeẓra yal akk acu ay iḍerrun di tmurt meskin. Mbeɛd yessawel i yemma-s, yenna-yas: "A yemma, qleb-iyi-d yelli-s n tmurt-iw." Mbeɛd yemma-s tqelleb-as-d la plus belle fille de village, tin tessen, d yemma-s i s-tt-id-iqelben. Mbeɛd après mi s-tt-id-tufa yemma-s-nni, mi s-tt-id-tufa, yemma-s ur teẓri ara est-ce que tfiansa, est-ce que tesɛa yiwen, est-ce que tḥemmel yiwen, c'est-à-dire yemma-s-nni twala-tt kan di tmeɣra, teɛjeb-as, tenna-yas, tqeblen. Voilà, mi s-qeblen, dayen. Mbeɛd netta iruḥ, iṣubb ar tmurt, yexdem tameɣra, sin izgaren, issečč akk taddart. Ččan akk, yerna netta acḥal i iruḥ ar taddart, mi yewweḍ, ferḥen akk yes mi yuɣal. Safi, zik yettruḥu une fois par 3 ans, une fois par 5 ans. Mbeɛd yuɣal akken iṣubb, yexdem tameɣra, issečč akk taddart. Yewweḍ-d ar dagi, yewwi-tt-id, tewweḍ-d. Tesɛa lekwaɣeḍ, ɛamayen après, mbeɛd après, ad iruḥ ar lxedma, ad d-yuɣal, ad tt-id-yaf ad tettru, ini-as, mbeɛd amek i s-ifaq, ad tt-id-yaf ad tsemmeḥ-as la musique, taẓult akk tṣubb-d ɣef leḥnak-is, tu vois. C'est-à-dire, lɛebd yettarra déjà. Xaṭer yiwen ma yettru, xas kkawen imeṭṭawen, mais mazal les traces, tu vois. Safi, iwala belli ur tefriḥ ara, ur tefriḥ ara. Après, avec le temps, armi d yiwet tikkelt, asmi tesɛa tinna n 10 snin, tesɛa tinna n 10 snin, yufa-d tabrat ɣef ṭṭabla, un message, adieu, voilà, truḥ, tewwi akk lbagaj-is, tewwi tabalizt-is. Yuɣal-d si lxedma, yufa-d belli truḥ. Ar ass-agi n wussan yezwiǧ ara, yuɣal yettugad akk tilawin akk n Leqbayel. Yuɣal yenna-k jamais ad d-awiɣ akk si tmurt n Leqbayel. Wagi atan yeqqar-iyi-t-id, ar tura kan mazal yeqqar-iyi-t-id. Voilà. Tella yiwet, une bonne nouvelle. Enfin, une bonne nouvelle quelque part i wid i yettɛicen dagi di l'Europe, une mauvaise nouvelle i wid i yettɛicen di tmurt. Tella, parce que aṭas, aṭas i ixeddmen, mi ara d-tawi, par exemple, tameṭṭut neɣ tameṭṭut ad d-tawi argaz di tmurt ad tt-ixdeɛ, aṭas i yettdéposin des plaintes, aṭas i yettceyyiɛen tibratin ar Nantes, ar le procureur, et cetera. Ils ont fait une loi umi qqaren l'escroquerie au sentiment. Surtout, aniwa i tt-ixedmen le plus d iberkanen. Hedreɣ-awen-d ɣef l'arnaque-nni au mariage, wen-d-hedreɣ tikkelt iɛeddan. Justement, tura, justement, win yessnen lqanun, win yessnen lqanun, justement, yeshel maḍi. Smeḥ-iyi kan, ur d-fukeɣ ara, smeḥ-iyi. Et donc, tameṭṭut tura, imi ara d-taweḍ ar dagini ɣer Fransa, malgré fkan-as-d lekwaɣeḍ, mais ma d agella yeprouvi-d wergaz-nni belli c'est une arnaque au sentiment, zemren ad s-kksen lekwaɣeḍ i teqcict-nni. Peut-être d ṣṣeḥ, peut-être d lekdeb. Mais nekkini, anida ẓriɣ lɛebd, anida yewwi-tt-id ar dagini, armi d asmi i texdem lekwaɣeḍ tebɣa ad truḥ, iruḥ direct à la préfecture, yenna-yasen voilà, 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 i yellan, bloquin-as adossier-ines. Après, teḥṣel, elle est obligée, en fait, elle est obligée ad teṭṭef un avocat, et cetera, et cetera. Donc, yella l'arnaque au sentiment, yella daɣen, sɛan waqila daɣen un délai de 5 ans. de 5 ans. Juste entre parenthèses, puisque aql-aɣ 95 personnes i d-ittnezzihen, bɣiɣ ad d-xedmeɣ juste un message. Tella yiwet teqcict, leɛnaya-nwen, dagini di Fransa, tettqellib lxedma, ama di lminaj, ama di la vente, ayen yebɣu yili, ma yella yezmer. Acu lǧiha? Acu lǧiha? Acu lǧiha? Lpari. Lpari, donc beɛdeɣ, beɛdeɣ. Ah, tbeɛdeḍ, c'est dommage. C'est dommage. Voilà, la tettqellib lxedma meskint, ça fait un petit moment dagi tella, yerna tettɛawan yemma-s meskint di tmurt tehlek, ur tebɣi ara même pas texdem les quêtes-agi, tenna-yak nekkini, tenna-yak ad xedmeɣ, ad ɛiwneɣ yemma, ur ṭṭalabeɣ les quêtes, ur xeddmeɣ rien du tout. Donc, leɛnaya-nwen i yezmer ad ixdem les commentaires, ad proposer lxedma, nettat tebɛed live-agi-nni, donc win i d-ixedmen, win i d-ifkan une proposition, ad d-ruḥ ad s-répondre. Kemmlet, win i yebɣan ad tt-id-ɛli, neɣ win yebɣan ad d-ixdem. Xaṭer ilaq curiya. Ben, bon, la confiance-agi kan, juste awal i wangaru. Ça veut dire, lɛibad en général, ad nuɣal alma d nniya-nni. Bnadem ma yettabaɛ nniya-s, toujours ad tessufeɣ wayen yelhan. Ma iwala texṣer-as nniya, c'est pas la peine qu'il avance. Lɛibad tiḥdayin mxalafent di tmurt, ama di tmurt ama di lɣerba. Llant teḥdayin, llan warraw, llan yexxamen lɛali, llant yessi-s n tfamilt. Ur ilaq ara bnadem ad idésespérer xaṭi, non. Dagi daɣ kif kif, llan warrac lɛali, llan warrac nniḍen. Donc, la lmufahama, d la famille ṣṣeḥ, d iḍulan-ik, neɣ d axxam, ça veut dire, yeṭṭfen axxam n teqcict, u kadalik kif kif, axxam n wergaz kif kif. Awal-iw ar dagi, ur ttbeccireɣ ara fell-awen. Ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ. Ṭariq. Voilà, nekkini ad kemmleɣ kan ɣef gma Ṭariq, ayen i d-yenna tura akka, l'arnaque au sentiment, par exemple. L'arnaque au sentiment, parce que am akka tura akka, amerri-agi, c'est-à-dire, par exemple, icukk taddart et tout, netta iɣil belli yexdem axxam, mbeɛd nettat finalement truḥ tewwi-d un takri si tmurt, yenna-k lukan i yi-d-tenna, yenna-k lukan i yi-d-tenna, yenna-k ad s-xedmeɣ lekwaɣeḍ, wala ad xesreɣ akk annect-nni. Yenna-k ṣerfeɣ akk idrimen-iw, ḍeqqreɣ ayen. Yuɣal tura yettsetḥi même pas ad yuɣal ar taddart. Yettsetḥi, parce que yenna-k ceččeɣ-ten akk, ferḥen irkelli. Seg wasmi i yexdem tameɣra, ar ass-agi yuɣal ara. Parce que tuɣal-as, yuɣal-as, tfehmeḍ-iyi-d amek. Tura, mbeɛd après, tura akka zeɛma win yebɣan ad yexdem zzkara, nezmer akk ad s-nexdem zzkara. Mais tura akka, win ay yesɛan 40 ans, neɣ 45 ans, neɣ 50 ans. Mbeɛd tameṭṭut-nni tesɛa 25 ans. Izmer ad s-ixdem l'arnaque au sentiment, ad qqimen en justice, ad qqimen 10 ans, 20 ans en justice. Mi netta ixeddem ara axxam, nettat ur txeddem ara axxam. Safi xeṣren di sin. Neɣ xaṭi a gma Ṭariq? Ẓriɣ ccɣel-agi. Voilà. Mi ma yella tameṭṭut-nni tesɛa un CDI, netta yesɛa un CDI, c'est-à-dire ur zmiren ad rren ar tmurt, parce que han d axeddam, netta d axeddam, ad qqimen en justice. Tagi ad teṭṭef l'avocat, wagi yeṭṭef l'avocat, wagi yeṭṭef l'avocat, wagi yeṭṭef l'avocat. Après, mbeɛd, après, nihna xeṣren idrimen-nsen, xeṣren lweqt-nsen, ur xeddmen ara ddunit-nsen. Nekkini, awal-inu aneggaru a gma Ṭariq, ṣṣfa d nniya, ṣṣfa d nniya, ṣṣfa d nniya. D ayagi kan a gma Ṭariq, d ayagi. D awal ilhan, d awal ilhan. Donc, giniɣ tanemmirt-ik aṭas. Tanemmirt a gma Ṭariq, ula d keččini. Ṣaḥit, ṣaḥit i lxedma-agi, ṣaḥit i ccɣel-agi txeddmeḍ. Franchement, d ayen ilhan. D azal-is, am keččini, am Kamal i d-yulin zgelin, am Sid Ɛli. Je vous remercie beaucoup parce que c'est grâce à kunwi i d-nettak aṭas n tmusni i lɛibad i ɣ-ittabaɛen. Ass-agi-ni, akka i d-nniɣ, nekkni ayen i neqqar, on est obligé ass-agi-ni, live-agi d-xeddmeɣ akkagi-ni, akken-nni ad d-nerr laman gar wid yellan di tmurt d wid yellan di Fransa. Exactement, tanemmirt, voilà. Malheureusement, malheureusement, a gma-tneɣ, c'est que aṭas i d-yettalin, ḥekkun-d ayen yettwaxedɛen, parce que ayen merra i jemɛen s zdaxel-nsen acḥal n ssna, yiwen ma yefka-yasen l'opportunité neɣ la chance bac ad d-hedren, bac ad d-ssufɣen. Voilà, ad d-inin ayen i ten-yuɣen. Voilà. Annect-agi n tura, nuɣal ccɣel am akken d timist. Timist, neqqar, ẓer winna aɛeqqa, imar yessurseḍ s zdaxel. Ma yella teǧǧiḍ ad yessurseḍ, ad yessurseḍ. Ḥaca ma tekkaḍ-as akkagi, ad d-iffeɣ akk rrṣeḍ-nni s wamek ara yeḥlu udeddic-nni. Donc, wigi daɣen, c'est la même chose. Donc, lɛibad. C'est-à-dire, ilaq ad tt-id-nettoyer, ilaq ad tessufɣeḍ ayen n dir. Voilà, tout à fait. Ilaq lɛebd ad inetwayi ayen i yellan sdaxel. Ilaq lɛebd ass-agi-nni ad d-issufeɣ, yiwen ad k-yini wwiɣ-d taqcict texdeɛ-iyi, yiwet ad k-tini wwiɣ-d aqcic texdeɛ-iyi, ad d-fken des exemples et tout ça, parce que aṭas tura di tmurt, par exemple, qui se pose la question, acuɣer yebɣa yiwen ad d-iruḥ ayyaɣ, mi yugad, ur yebɣi ara ad d-iruḥ, acuɣer iqqar-d ad d-ruḥeɣ, après d-iqqar ur ttruḥuɣ ara, justement parce que yugad. C'est ça le problème. C'est pour ça i d-nniɣ ass-agi-nni nekkini, a wladi, amek i yezmer yiwen ad d-ipruvi belli d lɛali-t. D-fkeɣ, mazal ad d-uɣaleɣ ɣer da, ar tina n zgelin, anida tuli-d en plein live, tenna-yas nekkini d tameṭṭut lɛali, nekkini d lɛali-yi, ttqellibeɣ ad zewǧeɣ, et cetera. Tura truḥ-d, texdem-d commentaire, ad k-tini qrib la guerre, troisième guerre mondiale, kenwi theddrem f zzwaǧ akkit d leḥmala. Si tagi, voilà. Yak d-iniɣ s Généralement. Ayen ara tebnuḍ, ad tebnuḍ, ad tebnuḍ pendant un moment, ad d-iruḥ yiwen kan, ad k-yaxed akka seddaw kan, ad k-yaɣ kullec lqaɛa. Donc, tagini tura, ma d agla tenwa texdem-aɣ lmali, nekkni neɣ je ne sais pas quoi, d'ailleurs, ẓriɣ ara kullec lfayda i tesɛa akk-ya deg lehḍra-agi i d-nnak agi. Vas-y, a ɛemmi. Justement, généralement, oui, il faut laisser les gens, ilaq ad teǧǧeḍ lɛibad ad k-cekkren. Mačči kečč ad d-yasen ad tprézentiḍ iman-ik. D lɛibad ad k-id-iprézentin. Tagi tusa-d tprézenti-d iman-is, déjà tban belli, déjà ur terrespekti ara les lois-nni n leqder. Lɛibad ad k-inin nekkini lhiɣ, isekla-wen ad k-inin nekkini diri-yi. Cɣel-tin akkenni, teckeṛ-iyi yemma, teḥḍer xalti. Teckeṛ-iyi-d yemma, teḥḍer xalti. Et voilà, voilà, c'est ça. Non, mais dagi, tura, qqaren-ak, laisse le temps faire les choses. Nekkini, ttakkeɣ, mkul lḥaǧa ttakkeɣ-as lweqt-is. Qqaren-ak lḥu kan, win ileḥḥun s leɛqel, leɛmer yeɣli. C'est-à-dire, voilà, on va laisser le temps. Lɛibad akk ttbanen-d, llan kra ur sɛin ara la patience. Généralement, wigad-nni akk yeskiddiben, wigad-nni ixeddɛen, wigad-nni yesɛan taḥraymit, généralement, ur sɛin ara la patience. Ṭṭiqin ad awḍen ar le but-nsen rapidement. D annect-nni i ten-id, ugad ad d-banen. Voilà. Ah, tout à fait. Dagi, voilà. Tout à fait. Nekkini ad k-d-iniɣ lḥaǧa, nekki personnellement, ça me fait pas mal. Ça me fait pas mal parce que nekkini, ki d-nniɣ zgelin, nekki ur rbiḥeɣ kra, nekki deg les lives-agi xeddmeɣ, ur rbiḥeɣ ara absolument rien. Wi irebḥen, yerbeḥ win i yellan dagi di Fransa neɣ di l'Europe, parce que ilaq, ki d-yenna Sidi Ɛli Zgelin, nekki ur yezmir ad iɛic weḥd-s. Ilaq ad iɛic quand même, ilaq ad yili, ad yezweǧ, ilaq ad yesɛu dderya. Win yellan di tmurt, ilaq daɣen ad yezweǧ, mačči kan ad yezweǧ ar Fransa neɣ la Belgique neɣ Marikan, ilaq ad yezweǧ. Même di Lezzayer, même di Lezzayer, voilà. Ah, di Lezzayer, ilaq ad xedmen akk la situation-nsen, ilaq ad zewǧen merra, ad sɛun dderya, ad sɛun, voilà, ad ilin am nutni am wiyaḍ. Sauf que, nekk i d-nenna, à chaque fois, ad yili un gros problème de confiance. Ass-agi-nni, ma d agla, par exemple, lɛibad, akka ad d-yali, ad s-tefkeḍ confiance, ad s-tefkeḍ awal, ad d-ihḍer, et cetera, et cetera. Umbeɛd d netta i d amenzu ad d-iruḥ. Nekk, ayen i tebniḍ akken, d'un coup. Nekki, j'insiste beaucoup sur ça, j'insiste beaucoup sur ça. Acuɣer? Parce que lɣaci ilaq ad d-ldin allen-nsen belli mecki ara xeddmen lḥaǧa n wayen n diri, lmudda yiwen deffir yettxelliṣ. Mačči d netta ara ixellṣen, netta ixdem-itt, ur yettxelliṣ ara. Mi llan lɛibad nniḍen deffir ara ixellṣen. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ kan akka, wladi, ansiyet par tous les moyens, ma tzemrem ad ɣ-tɛiwnem, awit-aɣ-d des idées, fket-aɣ-d amek lɛebd ara d-ipruvi belli d lɛali-t, est-ce que imawlan ilaq ad ttikin justement deg wannect-agi-nni, anida ara d-nehhun arraw-nsen, ma yesɛa, ma yella iruḥ-d yiwen, par exemple, yuɣ tameṭṭut neɣ yuɣ argaz, ad iruḥ ar Fransa neɣ ar Belgique neɣ anida yesɛa les problèmes, imawlan ilaq ad d-gren iman-nsen, ur qqaren ara, ah, a gma Ṭariq. Ouais. A gma Ṭariq, ad thedreḍ ɣef yimawlan n les années 60, 50, neɣ thedreḍ ɣef yimawlan n tura? Les années 90. Axaṭer ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, parce que tura akka, llant tlawin neɣ llan yergazen qqaren i yessi-s-nsen, ruḥ, sellek iman-im. Teẓriḍ ccɣel-agi neɣ teẓriḍ ara? Teẓriḍ. Non, non, tura, c'est vrai, on va pas accuser tous les parents, mais llan les parents tura akka, ils sont jeunes. Llan les parents tura akka, yesɛa 40 ans, neɣ c'est 45 ans, yelli-s tesɛa 22 ans. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est-à-dire, c'est la même génération presque. Ad nehder ara ɣef imawlan-nneɣ iqdimen, wigad-nni zik sɛan nnif d lḥerma, ma d-inin awal, qqaren-ak des fois, ferqen akal s wawal. Ferqen akal, ad d-yini awal, ad iferq akal. Tura, lɣaci tura, un gâteau l'anniversaire, ur t-ferqen ara. Ur zmiren ara ad t-ferqen. Exact, exact. Ad wen-d-iniɣ a wladi kan, ilaq ad ḥebseɣ live parce que ḥebseɣ acḥal ssaɛa? Acḥal ssaɛa? 12. La, 12. 11:30, voilà. Nkemmel ta 12:30, yebɣa ad yuɣal ad d-yali, amek i s-qqaren, gma-tneɣ Kamal, ẓriɣ d acu i yebɣa ad d-yini. Voilà. Donc, win i yebɣan ad d-yesɛeddi un message, donc, ad wen-d-iniɣ, ma yella kra n yiwet i yellan dagi di Fransa, ama tesɛa lekwaɣeḍ, ama tesɛa ara d taqbaylit, tella tmeṭṭut-agi-nni, tesɛa sin d dderya, tebɣa ad asen-tezweǧ. Donc, voilà, xedmet-aɣ-d les commentaires-nwen. Tameṭṭut-agi atan tettabaɛ les lives i xeddmeɣ. Nniɣ-ak ma yella tzemreḍ ad txedmeḍ lmessage-agi-nni, nekkini, voilà, nekkini ad tebɛeɣ deffir, voilà, ad tebɛeɣ, ad ẓreɣ, ad ṭṭleɣ les pages n Facebook-nsen, ad nesteqsi. À l'ancienne, inchallah, inchallah. A wi yufan, nekkini a wi yufan, a wi yufan. Je vous cache pas, ass-agi-nni, llan lɛibad i d-yettkontaktin en privé, ttarraɣ-ten en relation directement, ama d tameṭṭut ad t-rreɣ d wergaz, ama d argaz ad t-rreɣ d tmeṭṭut. Ass-agi-nni, nekkini ma ssneɣ argaz neɣ tameṭṭut, nekkini ṭṭamaneɣ-ten, nekkini ṭṭamaneɣ-ten, ma d agla ur ssineɣ ara argaz neɣ ur ssineɣ ara tameṭṭut, ad s-iniɣ, voilà, nekki tameṭṭut-agi tkontakti-yi-d, ha-t-a, hedṛet, amek ara temyussanem, je ne sais pas, je ne sais pas, voilà. Donc, ma yella lɛebd ssneɣ-t, ad t-ḍemneɣ, ma yella lɛebd ur t-ssineɣ ara, ur t-ṭṭamaneɣ ara. Donc, a wladi, kemmlet, awit-aɣ-d des solutions, amek ara nqenneɛ lɛibad belli la société-nneɣ tchanji, awit-aɣ-d des solutions, amek ara d-nexdem belli ad d-nesken belli nesɛa nniya, imawlan, ils sont responsables f dderya-nsen, ma yella kra n problème, ad ilin deffir, ur ttaǧǧan ara, amek i s-qqaren lɛibad-nni, ad, Atan tefkiḍ-d la solution di la question. Tefkiḍ-d la solution di la question. Tenniḍ-d, nekkini lɛebd i ssneɣ, tenniḍ-d lɛebd i ssneɣ, ad ken-ḍemneɣ, mi lɛebd ur ssineɣ ara, ur ken-ṭṭamaneɣ ara. C'est-à-dire, voilà, c'est-à-dire teqqim-d di tmusni a gma Ṭariq. D annect-agi i d-nenna. C'est vrai, atan safi tefkiḍ-d la solution à la réalité. Nekkini, même nekkini, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, ama d tawacult, ama d imawlan, ama d taqcict, neɣ ama d argaz, ama d aynas, ma yella ur tt-tessineḍ ara, efk lweqt i yiman-ik ad tt-tissineḍ. Neɣ xaṭi a gma Ṭariq. Voilà. D ṣṣeḥ, juste une petite chose, parce que nekk, ça me fait mal. Mec ara yili lɛebd ur t-ssineɣ ara, yerna d lɛali-t. Imi ara s-iniɣ ur t-ṭṭamaneɣ ara, ccɣel am akkenni, ur t-ssineɣ ara, ur t-ṭṭamaneɣ ara. Tfehmeḍ-iyi? Mi akken sruḥeɣ ɣas la chance-ines. Tfehmeḍ-iyi? Ass-agi-nni, on est tous, nekk ad k-d-iniɣ Leqbayel, non, on est tous sensibles, susceptibles et impulsifs. Tlata leḥwayeǧ i ilaq ara nesɛu, nesɛa-tent. Ass-agi-nni ad yettnaɣ yiwen d tmeṭṭut-is, u tameṭṭut-nni ur s-teqqar ara, aju ad susmeɣ, ad ikalmi wergaz-iw kan, après ad d-uɣaleɣ ad hedṛeɣ. Ala, argaz ad yettɛeggiḍ, nettat ad tettɛeggiḍ, argaz ad yettɛeggiḍ, nettat ad tettɛeggiḍ, kan akken kan, ruḥ tura kečč din i yessawaḍen ar inebran. Ass-agi, on prend pas du recul. La seule chose i yellan iɣumyen ifen-aɣ deg-s, anida imi ara argaz d tmeṭṭut ad nnaɣen, d acu ara xedmen? Yiwen ad iruḥ axxam imawlan-is, yiwen ad iqqim deg uxxam, ad meyyzen ciṭuḥ, après ad d-uɣalen lwaḥid, ma ad d-uɣalen. Ad ɣelṭeɣ, ad ɣelṭeɣ. Nekkni, imi ara nennaɣ, dayen truḥ axxam, dayen. Dayen, yečča kullec. Voilà, tameṭṭut tesɛa nnif, ur tettuɣal ara ad s-tɣer i wergaz-is, voilà, hata le problème anida. Amal, voilà. Wallah, ça fait un petit moment, hada xedmeɣ. Ma yella win ad d-yerren, a gma Ṭariq, xas ṣubb-iyi, ma yella win ad d-yerren. Mačči la question n tallunt, d la question, la fin n live, parce que la fin n live. La fin n live, parce que normalement, ḥebseɣ f 11:30, et finalement, attan d 12:30, ça veut dire, wteɣ 2 ssaɛa de plus, nekkini, voilà. Nekkini ad k-d-iniɣ, a gma Ṭariq, ini-aneɣ-d melmi ad txedmeḍ live nniḍen, ad d-nerri, on va, voilà, ad d-nefk ayen i nwala nezmer ad d-nefk. Voilà, ad k-neǧǧ ad testeɛfuḍ, ad k-neǧǧ ad testeɛfuḍ keččini daɣen. Izmer lḥal azekka ad d-rnuɣ yiwen nniḍen, acku sxedmeɣ tagini une capture d'écran, bac ad twali belli aya mačči d aɣwel i ttɣelleɣ. Tfehmeḍ-iyi-d, mačči d aɣwel i ttɣelleɣ bac ad d-rrin, neɣ, voilà, aql-aɣ nessali-d medden merra, win yebɣan ad d-yerri, yerri-d. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ ihi, tanemmirt-nwen merra, juste le message i bɣiɣ ad wen-d-sɛeddiɣ. Donc, tella yiwet tmeṭṭut dagi tesɛa sin n warraw-is dagi di Fransa, tebɣa ad asen-tezweǧ. De préférence, tenna-k taqbaylit i yellan dagini di Fransa, surtout di la région parisienne, neɣ même ailleurs, l'essentiel c'est que ad tili tesɛa nniya. Donc, voilà, ma tesɛa lekwaɣeḍ, ma ur tesɛi ara. Tura aql-aɣ nekkat amek ara nqelleɛ, amek ara tt-nqenneɛ bac ad truḥ ad d-tawi di tmurt, mais a wladi, wallah, wallah, a wladi, a tamurt, c'est très difficile. Justement, ma yexdeɛ vraiment, tissineḍ la personne, ilaq ad tissineḍ lɛebd. Atan ilḥeq-d Samir, Samir, je suis vraiment désolé. Wallah, tura kan ad neḥbes live. Kan telḥeq-d cwiya avant. Ilaq tura avec un énorme plaisir. Mais ilaq ad ḥebseɣ live parce que j'ai des contraintes. Normalement, fi 11 ara ḥebseɣ, ur t-ḥbiseɣ ara malheureusement. Akken ihi, tanemmirt. Voilà, voilà. Voilà, akka awal-iw kan aneggaru, d-iniɣ kan, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, semḥet-iyi kan ma yella ɣelḍeɣ, nniɣ-d ayen ttxemmimeɣ. Mbeɛd ur wen-d-nniɣ ara belli sɛiɣ lḥeqq à 100%, ur sɛiɣ ara lḥeqq à 100%, mais au moins fkiɣ-d tikti-inu, mbeɛd wiyaḍ, ma yella ur d-fkan ara tikti-nsen, d la faute-nsen. Voilà, tanemmirt, a gma Ṭariq, ttḥadar iman-ik, bonne soirée. Nekk, je suis un petit peu difficile, tanemmirt-ik, ṣaḥit. Nekkini, je suis un petit peu difficile, acuɣer? Parce que ḥemmleɣ nekkini, imi ara d-xedmeɣ un live, yesɛa un sujet, lɛibad ad tebɛen le sujet. Ussan iɛeddan, walaɣ yiwen yebɣa ad d-ikreye, bɣan ad d-kreyen un site internet anda ara xedmen une télévision kabyle, en quelque sorte. Après, llan kra, nnan-as, awa xaṭi, llant yakan déjà les télévisions kabyles, xaṭi. Après, kkaten kra ad ten-iqenneɛ gentiment. Yewweḍ-d lweqt anida widak-nni, ils sont inqenɛables. Ça veut dire, yiwen mi yezmer ad ten-iqenneɛ. D acu? Ffɣen-d ɛinani. Nni-as ad tt-nexdem, tebɣam neɣ ur tebɣim ara, voilà, on s'en fout. L'essentiel, nekkni ad tt-nexdem. Ruḥen s la gentillesse, ruḥen. Donc, dagi daɣen, c'est la même chose. Tanemmirt-ik a Xaled. Donc, dagi daɣen, c'est la même chose. Nekkini, live-agi d-xedmeɣ akka, xedmeɣ-t-id pour la réconciliation, akka qqaren les immigrés akk d wid di tmurt, a wi yufan ad d-tuɣal la confiance-nni, ad ruḥen ad d-awin tiqcicin di tmurt, ad ruḥen ad d-awin lxalat di tmurt, ad d-awin irgazen di tmurt, wa tili la mixité-nni, ilaq daɣen nniya ad d-tuɣal, ilaq win ara iḥemmlen argaz, ilaq ad tḥemmel s wul-is, ilaq win ara iḥemmlen tameṭṭut ad tḥemmel s wul-is, gar tqerray-nwen a wladi belli tameṭṭut ara d-iruḥen ar Fransa tezweǧ d urgaz, alors que tesɛa ameddukel di tmurt, soyez sûr et certain, faites-moi confiance, heddreɣ s les statistiques. Ayen ara teqqim dagini, ad tɛic d urgaz-is, winna yesɛa tamdukkelt yakan di. Ce qui veut dire ad tebru, ad truḥ ar tmurt, ad d-tawi argaz, ad taweḍ ar dinna, ad d-tawi argaz-nni, ad d-yaweḍ ar deg-s, ad s-texdem lekwaɣeḍ, ad s-yebru, ad iruḥ ad d-yawi tinna. Tinna tesɛa yakan amdukkel, ad tt-id-yawi ar dagini. Ad tt-id-yawi ar dagini. Umbeɛd, tinna daɣen-nni, ad s-ixdem lekwaɣeḍ, ad tebru, akka i truḥ. Akka i truḥ. Et donc, sɛut nniya, sɛut tiḥerci, ḥercat dans le bon sens, xayit, ilit, ad tissim kan ad tqenɛem medden. D'ailleurs, entre parenthèses, tenna-k yiwet ddut mi xedmeɣ akka les lives, tenna-k iɣra-yi-d yiwen ihedder-iyi, tenna-k ak yessen ad ihder, tenna-k meɛna blokiɣ. Mais acuɣer, puisque yessen ad ihder? Tenna-k mi yessen ad ihder, nekk qrib i yi-iqenneɛ, si k-iqenneɛ aṭas, akken i k-iqenneɛ yakan. Donc, c'est pour ça, tura truḥ-aɣ nniya, anida, Amal Zidane, wallah, ẓriɣ amek ara m-xedmeɣ nekk, sali-yi-d leɛnaya-k. Wallah, tura m-ceyyɛeɣ, ceyyɛeɣ plusieurs fois, j'ai accepté l'invitation, tzemreḍ ad d-terreḍ. Tura mi ara ḥebseɣ live, ad m-ceyyɛeɣ les deux captures d'écran. Anida ixdem, tesɛiḍ un problème technique. Tesɛiḍ un problème technique, ur ẓriɣ ara d acu-t. Tura m-ceyyɛeɣ les captures d'écran, ad twaliḍ. Donc, a wen-d-iniɣ a wladi, ḥadret iman-nwen, ttḥadaret iman-nwen, partajit-aɣ live-agi, a wladi, d lfayda-nwen, a wladi, d lfayda-nwen. Amin. D lfayda-nwen. Bon, a wen-d-iniɣ ihi tanemmirt. Et à la prochaine. Salut.